မင်္ဂလာပါရှင်ကျမတို့ရဲ့ History Entertainment Channel ကနေပရိသတ်တွေအကြိုက်ဗဟုသုတရစရာစိတ်ဝင်စားဖို့ရအကြောင်းအရာတွေနဲ့ဇာတ်လမ်းတွေကိုအမြဲထုတ်လွှင့်တင်ဆက်ပေးနေပါတယ်ဒီကနေ့မှလည်း YouTube ချစ်ပရိသတ်တွေအတွက်စိတ်ဝင်စားဖို့ရဇာတ်လမ်းကောင်းတွေတရားမှာစာရေးသူတွေးဆက်ကရဲ့ဝင်ကန္တဒေဝီဆိုတဲ့ဇာတ်လမ်းကိုတင်ဆက်ပြီးတော့မှာပဲဖြစ်ပါတယ်ဒါကြောင့်လည်းချစ်ပရိသတ်တွေကဗဟုသုတရစရာစိတ်ဝင်စားဖို့ရဇာတ်လမ်းတွေကိုအမြဲနာဆင်ခြင်နေဆိုရင်တော့ History Entertainment Channel လေးကို Like and Subscribe လေးလုပ်ပေးပြီးတော့တလဲစားရီဘေးနာကခေါင်းလောင်းလေးကိုလည်းနှိပ်ပေးခဲ့ကြပါအောင်နော်ကျေးဇူးတင်ပါတယ်ရှင်မြန်မာနိုင်ငံဤအနောက်မြောက်ရွံ့ရွံ့တိဘက်ပြည်နယ်ဟိမဝင်နာတောင်တန်းအရှေ့ဘက်နေရာလောက်မှာရှေးဟောင်းရွာကြီးတစ်ခုရှိတယ်။အဲဒီရွာမှာပုတ္တရရွာပဲဖြစ်ပါတယ်။ပုတ္တရရွာမှာရှေးနှစ်ပေါင်းများစွာကတည်းကအေးချမ်းစွာနေထိုင်လာခဲ့ကြပေမဲ့လည်းအခုနှစ်ပိုင်းနောက်ပိုင်းကာလမှာတော့အဲဒီရွာမှာလူတွေမှာအန္တရာယ်ဆိုကြီးတစ်ခုနဲ့တွေ့ကြုံနေရပြီးတယ်။တခြားတော့မဟုတ်ပါဘူး။ညဘက်လူကြီးတိတ်တဲ့အချိန်တွေမှာကြောက်မက်ဖွယ်ရာခြေတန်းကြီးတတန်ကိုကြားကြရပြီးနောက်တနေ့မနေ့လေးနဲ့ခါအဲ့ဒီရွာမှာလူတယောက်ဒါမှမဟုတ်တယောက်သေးဆုံးနေရာကိုတွေ့ရခြင်းပဲဖြစ်ပါတယ်ဒါတော့ရွာသားတွေကအဲ့ဒီခြေတန်းကြီးကိုတတိပြုမိလာကြတယ်ဒါကြောင့်ရွာသူရွာသားတွေကလူသက်တရခန့်ကိုရှာဖွေစောင့်ကြည့်ကြပြီးမယ်လည်းမတွေ့ရပါဘူးလူသက်တရခန့်မှာညဘက်လူကြီးတိတ်တဲ့အချိန်မျိုးမှာရောက်လာလေရှိပြီးသူလာရင်ကြောက်မက်ဖွယ်ခြေတန်းကြီးကိုအရင်ကြားတတ်တယ်ခြေတံမှာဘလောက်ပြင်းထန်လဲဆိုရင်ညီကြီးတွေနဲ့ရေအိုင်တဲမှရေများတိမ့်တိမ့်တုံလာတဲ့အထိလေးလံပြင်းထန်လာတယ်။သူစိတ်ကမူပူတရာရသွားတွေမှာအဲ့ဒီခြေတံကိုသာကြားရပြီးခြေတံပန်ရှင်ကိုတော့မတွေ့ကြရပါဘူး။နေရာတည်တည်မှစောင့်ကြည့်ကြပေမဲ့လည်းဘယ်အရာဝတ္ထုကိုမှမတွေ့ကြရပဲ။နောက်တနေ့မှာတော့ပူတရာရသားတချို့တယောက်မဟုတ်တယောက်သိဆုံးနေရကိုတွေ့ကြရတယ်။မြန်မာနိုင်ငံရဲ့အနောက်မြောက်တောင်ရိုးရိုးပတ်မှာလွန်စွာတာယာတဲ့နေရာတစ်ခုရှိပေတယ်။အဲ့ဒီနေရာဟာဂင်းငါမြင်းနဲ့မြမပုတ္တရမြကြီးနှစ်စင်းရဲ့အလဲမှာတည်ရှိတယ်။အဲ့ဒီနေရာမှာရှေးကအတော်ကမြကြီးနဲ့ပတ်သက်တဲ့သမိုင်းဝင်နေရာများစွာရှိပေတယ်။မြန်မာတဲ့တောင်တန်းများကြီးမားတဲ့ကုကြီးများ၊နှဆိုင်တဲ့တောကြီးများအပြင်ရှုံမြောင်စိတ်ဆန်းများလည်းပေါ်ပေးလာတယ်။အဲ့ဒီနေရာမှာမြောက်ဘက်မှာတိဘက်ပြည်အနောက်ဘက်မှာဟိမွေနာတောင်တန်းအရှေ့ဘက်မှာမြမပြည်နဲ့တောင်ဘက်မှာဂင်းငါမြင်းနဲ့ပတာလီပုံမျိုးဟောင်းလို့ရှိပေတယ်။ပတာလီပုံမျိုးကြီးမှာသီရိတမာတောကမင်းကြီးစိုးဆန့်ခဲ့စဉ်ကကြက်ပြံမကြစီကားခဲ့တဲ့နေရာတစ်ခုဖြစ်ပေမဲ့လည်းအခုခါမှာတော့တာမဲမျိုးဟောင်းတစ်ခုသာရှိပေတော့တယ်။တိဘက်ပြည်ဟိမွေနာတောင်စုံနဲ့မြမပြည်အနောက်ပိုင်းဒေသတို့ဆုံရဒေသမှာထူးဆန်းတဲ့နေရာတစ်ခုရှိပေတယ်။အဲ့ဒီဒေသကိုဘယ်သူမှမသွားဝန်းကြပါဘူး။အနည်းဝန်းကျင်မှာရှိတဲ့ရွာတွေမှာနေထိုင်ကြတဲ့လူတွေကလည်းအဲ့ဒီနေရာကိုရှောင်ကြတယ်။သူတို့ကအဲ့ဒီနေရာကိုအန္တရာယ်ဆိုးများစုဝေးနေထိုင်တဲ့မိစ္ဆာနေမည်လို့သတ်မှတ်ခါဝေးဝေးမှရှောင်ကြခြင်းဖြစ်ပါတယ်။ဒီလိုမိစ္ဆာနေမည်လို့သတ်မှတ်ထားတဲ့နေရာမှာဟိမဝင်နာတောင်ရဲ့အရှိတ်အတောင်ကျောနေရာမှာရှိပေတယ်။ကြောက်တောင်နဲ့တောနယ်ကြီးများရှိပြီးလူသူအရောက်ပေါက်နေတဲ့နေရာလည်းဖြစ်တယ်။ကြောက်တောင်ကြီးတစ်ခုရဲ့နေရာပေါ်မှာဂရိနိုင်ငံတွေမှာအသုံးပြုတဲ့ရှေးဟောင်းအဆောင်အုံကြီးများပုံသဏ္ဍာန်ကိုထူးထူးပြုလုပ်ထားတယ်။ကြောက်ဖြူသားတွေပေါ်မှာထွင်းထားတာကြောင့်အဝေးကကြည့်ရင်လက်ရမြောင်းလာတဲ့ကျောက်ဖြူတိုက်ကြီးတစ်ဖွဲမြင်ရနိုင်နေအမှန်တော့အဲ့ဒီတိုက်တဲ့အဆောက်အုံကြီးမှာလူတို့စောက်ထားတဲ့တိုက်မဟုတ်ပေတဘာဝကျောက်သားတွေပေါ်မှာပုံဖော်ထွင်းထူထားခြင်းသာဖြစ်ပါတယ်ကနုတ်ပန်းနေတဲ့တစားစင်ထားတဲ့ကျောက်ဖြူတိုက်ကြီးတွေအတွင်မှာတကားပေါက်ကြီးတွေရှိတယ်အဲ့ဒီတကားပေါက်မှာအတွင်းကိုဝင်သွားပါကရှေးခေရောမှာခေါမနဲ့ဂရိနိုင်ငံတွေမှာအသုံးပြုတဲ့အခန်းကျဲကြီးများရှိပေတယ်ကိုကြီးအတွင်းမှာရှိတဲ့အခန်းတွေနဲ့တိုင်တွေတကားတွေနဲ့တခြားအသုံးဆောင်ပစ္စည်းတွေမှာလည်းတဘာဝကြောက်တောင်သားတွေကိုစီမံပြုပြင်ထုတ်လုပ်ထားခြင်းလည်းဖြစ်ပါတယ်။အတွင်ပိုင်းမှာတော့ဆက်ကရီယာတွေနဲ့အလုပ်လုပ်နေကြတဲ့လူများစွာရှိကြပေတယ်။သူတို့ဟာမိမိတို့တာဝန်ကျရာနေရာမှာအလုပ်လုပ်နေကြပေမဲ့လည်းတယောက်နဲ့တယောက်စကားပြောဆိုခြင်းမရှိပါဘူး။တနေရာကတနေရာသွားလာခြင်းမရှိကြပေမဲ့လည်းတဦးနဲ့တဦးဆက်ဆံပြောဆိုခြင်းမရှိပဲကိုယ့်လုပ်ကိုယ်သာလုပ်ကိုင်နေကြခြင်းဖြစ်ပါတယ်။အဲ့ဒီစခန်းကြီးရဲ့အမည်မှာစကောမကိုဖြစ်ပါတယ်။အဲ့ဒီစကောမကူစကန်ကြီးကိုအုပ်ချုပ်နေသူမှာဆရာကြီးစက္ကတိပါပဲဖြစ်ပါတယ်။ဆရာကြီးမှာအသက်ရွယ်ကြီးရင်လာပြီးဖြစ်ပေမဲ့လေသူ့ရဲ့အသက်ရွယ်ကိုခံမှန်းလို့ခက်လာပါတယ်။ဖြူဖွေးတဲ့စပင်မုတ်စိတ်မွေနှကမ်းမွေတွေရှိကအဖြူရောင်ဝတ်ဆောင်ကြီးကိုအမြဲတစင်ဝတ်ဆင်ထားတယ်။စပင်မှာအရှိဖြစ်တာကြောင့်ဦးကောင်းထိပ်ပေါ်မှာရှောင်းတုံးသူဖွဲထုံထားလေတယ်။စကန်တစ်ခုလုံးမှာရှိတဲ့အလုပ်သမားတွေမှာဆရာကြီးစက္ကတိပါကိုကြောက်ရွံ့ရွသေးကြတယ်။စကောမကူလိုအမိပေးထားတဲ့ကိုကြီးရဲ့အတွင်ပိုင်းမှာတော့ညစွာကျဲဝန်းလာပြီးနေရအနှံ့ဆက်ရန်တရားများနဲ့ပြည့်နှံ့လေတယ်။အဲ့ဒီလိုဆက်ရန်တရားအတက်နဲ့ငါတကောင်လိုမိုးပေါ်ကိုပြန်တန်းနိုင်ပြီးငါတကောင်လိုလည်းရေထဲမှာကူခတ်သွားလာနိုင်ပြီးတယ်။အဲ့ဒီခေတ်အခါကသူ့ရဲ့စကောမအတက်ပညာမှာညစွာမြင့်မားလာပြီးတယ်။
Usaka diva ma, lonza tomo la pare, the media shire. Tuya mima, kitteri pipi, atan nesejo shrekana shivari. Kitteria, Usaka diva ye, to uredo the me piedalo, so koma gusakanti to kulo ye, tawin kansule mama babu. Usaka diva machine, sakant kulo ye, tawinigo, lepian lokayatu piedi. Tabi, Usaka diva ma, lonza akoyare, less wet a bed ule shibire. Tuya mima, shaka piavari. Jakaya Amuyama to Salavide, Tama Lurete, a Yena Saminga, Golon Cotele, Nasati Lede. Jodiati, Jakama, Ludia Nematuve, Lonzo Zama Puecone, Lumontione to Lede. Tose Gamu, Usakati Pase Kain the Miagoro. Tatue Mate, Locana to Piede. Jakasoin, Sakant Kulonga Lu Alonga Zawion Zari. Sokoma Gu Winter Joima, Gumia Zautomia, the Dori Nepin and Nibi Mele, the Egazo, Neiga Winter Kango, Sokoma Gu by Nepieta Matari, Eddie by Nedrango, Paduma Wingwimishawabu, Winile Pietro Quimishawabu, Tansi Urinet, the Dama Pilomotavi Mele, Eddie Bravo Drango, Theresa Piazzi, Lupiazzi, Nessi Lamavi Winolavaga, Tachin Tinan Ilamia Shibide. Eddie Sakoma Gu Bravo Dremale, Durum Witari Theresa Shibide. Ja sin jate tamen teye chi, sain sama sabi, nyan yung po mnya swan shi ga, ni ya do ne, lo sha to la ni sabi me li, da ta ma ta ta wa ta kong ta li win la ra ni, tu ru a tin tin ti ga, wang wun ta pia lai za ri, da ta bian ba ma lu pia si, tri san pia si, lam ma bi win ya la wa ga, sa kan dui ma shi ye lu ri yo, tri san ni ga ba, wang wun ta pia da zang, a ta shi ya ne, bian chuan nai du su lu mshi ba bu. Dazang, but Winston Toy Money Tang Zari. Luriga, Sakoma Gushia Toygo, Mesa name you the Matata and Pipari. The Nidoka, Eddie name you Toygo, a male like the Mato Ru Yala Zari. Thuruha, Eddie Nega name Hodazang, Sakoma Gune Patate Zangarigo Matita Babu. Tabime, the Tadu Riepio Danguro, and Inge Zabu Tazawari. The Kukataga, Sakoma ku name yelu da tam hatabi mele, tansi yu ne a winya dam shira zang, veni ya ma nene me tam hatara go mati nai za babu. Ameno, duro tong ya ma, ameno du, teji meji lai la zang ma, eri nene me isa gu, memyo limbe yau la za zang piate. Eri ni adwai ma, da cha duro ushao bom shira zang, do gong da gong ya ka bom ya zinai bo ni dori. Ha, diba ma da gong ni bo la zi la ha, da ni gong da gong shania, aku ma bi pikun ya rome. Dilu tiyaka wenta aya pyo lai de. Yi ho de. Diya lemmi niya re ho pato ute ma. Ta gong ni toala niya lemmi niya re an on siya ve. Bebe bita yi niya mulu akulu bo niya niya la. Dilu jen tiyaka sin sin sa sa pyo lai de. Miya le jen jen pepe pyo rome. Dilu na te dore ma. Padu ha bebe bita ma le ha. Sin sa vi pyo pao. Nga chen pyo ayin no. Di ne riu lu tu xo pao ne lu. Akulu dure sa ni miya niya le pye chen pye ma bo. Ka ta pye ne chen mishu. A miya wun pye chan ao gua. Tiyoka, do you sound like a meepo tanako attempt in your light day? He he, ni zang, a jamlo zang gong me. Pazang leha. Do, di ba tamalagi, shua do ya yoto, edi yu a luri pio leita shide. Do, oku jang ni ni abama, luri matoyari ni ataku shide de. Meza ne sula pasula, maro ati samama mido. Do za, edi ni apine makabula, sinza ti zao. Mia le, jau siam shidao, jampan zang ni biami. Do, do yang male, lena di pala rabe, shamu lai. Luba pibye, Theresa me pibye, pita ma boha. Ho de, Juma, mi bota ne di para ve, pa ma chao siam lo. Kai, a chen shi rong, edi do pa go, gu lai chao hi. Di lo da men son pia bi, mi mi ro xiong ni ye do ma, ta pa ma mi ya e do re go gu za li de. Tu ro xiong ni ye do ne ta gao ne go, lam yin ya re, do ye cha re ma, si cha cha de lo, kwa le de ku shi li de. Edi kwa le de xiong ma, pe te pe ma ma pao pe, ni da pa kiti shi ne li de. Teru tong yang tepat jago kuya ma, edi kuala ku jauh piacari. Edi lo kulai dani, jauh tuan si ma, tu sana adan tecuk potra lari. Edi mi dani ma, acah bih mi dan lu, ni ya anan si ma potra labi meli, ka oom ya da jahara cha, to kong so kan ni liya shi ding. Mozo tong yang karo tadi mi piu mi lai jawabu, teru yang tuai jauh ma, tepeng jingan ya shi bih meli, jauh jih shena chong, pawin jenggu tete kukwe mi nai chari. Majami, turun yang melamak ma, nyeniriku sani de, sepati dekanggu cuyara zang, cuyaka, letema atingkai thay tanane piacin lai de, tanane tengah, cuy ane pejen chatuali de, piacui ma mau wilara zang, tanane mantuari saji ma, niama pangine pile chatuari, toyang tang, wanda ayane pi tua caya, melamak niaku jauteka, yebi mama lecani de saji ka, wongine piacaga, cuy dengu win pi tuali de, belum piacali,
apa mina tene? Mahabu, tahu tak apa mene? Tung yau ta, sajina ku bilai caya, tahu nte yau teka, tece tatu ya jau, tane nte pilih ni. Jagaan ku timan tua hene, mibo ku leca tua bi ni. Tapi mene, sosok galu be, turu bi tua bi anak yau teka, tapi bi tua bi ni. Di lune, lain lain ne, tahu nte jengu sama mesti yau tua jali ni. Soke bilai la cara jau, tung yau seluma mohai bi mene cabi bepi pari. Tajang timing jadi, takkanu jauh daniasi wayang jayan timing ang, jauh daniasi lagi jali ni. Daniaku jauh deka, sosoka sesi kau bentaman jaya jang, jauh kata nenep jila deka, ni bogo lagi jatuari. Tubi tuareka sesi na kumshami, memang ni nenep jaya kuka jila birori. Sarang mo babu, tu sesi na kumshauke, tepen tepen bama, ayang mejit kuka konsen larori. Tuduga tenenep tu sen lagi, memudu le, pagi sale. Jukola, awi mesti cangkari tu tuga pasak kamu piawai, si ko telan sen tulari. Si mudo neno, apa telai me? Piawlo mshawau, si ko tumye tulari deng. Tone te masuro, senza songpia budoi, acem si dulu, nyata bulan pianai mau. Dajang tanah ne cinga apa telai deng. Ani ke apa cajang, anakon lencuka, ni bogo pungne leza tuari. Tu tuga tanah ko mangsa tempe, acem ni ko jine semang, le ni tuga ni aga ni, cajem pian tulari. นอกจากทับยาดีเลี้ยงจ้าตัวเป็นเมลีชัดเจนเปลี่ยนทาร์ลารีจีนยิบจีนเองตอนนี้เทมาจีจังกงตัวเล็กค่ะตัวละเทมาตอนนั้นมาโดนจังจะทำเราจ้าต้องเวนเอาบ้าบุเอริกาลูเมจิกาวงเงินคงจะลาบีและแต่จอมยานีโชว์ตัวเล็บเป็นกูโชว์ภาพตับยาลายลีรอรีเอรีน่าโชว์ตัวเล็บหลังกูเปรีจอนเนี่ยจวนกูยูซังตัวลีรอรีแต่ช้างเดนิอามาจอนเนี่ยจวนกูช่องนี้จ้าเลย ตัวอย่างพอเนี่ยมาเลยที่เราเวลูเมจิรินาจุกาอัตคันยาบีตอนนี้จวนกูยูซังตัวจริงกูแข็งใจอะไรเลยตอนนี้มาฮิมูนาจังจาวมาเซนเยเซอุมยาชาพวยบีพิจารณาจารีตาพันยาจูมาช่วยแบบจังจาวตันยาโกชาวเจก้าเล่นเปล่าเป็นยาสีเลตัวจารีตัวลูกเซนลาเอเจมาแต่ใจใจใจนิมูนายมาจาลาลาจังอคุลูเล่นเปล่าตัวจารีเล่นเปล่าไปตัวนั้นอุมา ชาวมาปูกันในเป็นมาพิเศษเนื่องจากอคุโรชาติอุดุตายาเรเชมาฮิมูนาเจ้านายนิบอกกูจะเข้าอพูดแต่กับมอมยูเน่เซนิเซอุริโกชาวพิจารีตัวเราถ่ายเองเนี่ยปลายเชนิเรมาชาวพิสุสังยาชิลาเรกับมอมเป้กระทำยังไม่เชื่อหน่วยจูกระวีอาซาชิเรอพูดแต่เซนิเซอุเซเปียสวาปาลีเรตัวเราตาพันยาฮะในมอมนายมาเซมเชนเจ้าหน้าที่บอกมาชิเรกูจะคุเรมาคู่กันในใจอาเป้ เนียนเซตัวเนี่ยขามากูมาทักค่ะเปลี่ยนแรงกูชาวพิจารีเดย์ตัวรู้มาปาร์เรซานในยิคาริกาเล่กงดลาวชีวิพิจารณาจังในอัลต้าชีดมีอาซาสาริโกช่วยดาบีซานิจารีอภัยจะนอนรู้มาปาร์เรซานใจอะไรก็โน้มเองเพียงมูลานเล่คู่ที่มาช่วยเดียวที่รู้เนี่ยยัดใจเนาะแค่เบียดที่รู้ตาพิจารณาเสพปุ๋ยส่วนในสกัดสุริเดย์ที่เราเล่เสพบุวานเอกว่าจังมามาตอนนี้ไหลซาจัดกูคุโรชาในมายแต่จอมเลวเทเน จู่ๆตาพันยาก็อตางาเลสารมุดออกขึ้นเลยคุเชมาจังมามันนี่มองในนี้จานี่เนาะติดติดอุจจาระเลยเต็มเลยลาโรเทเน่ไม่ใช่หรอเลยใช่เอาวิญญาณไปซาจาระบอกว่าจู่ๆอตางาสายเลยเต็มไปหมดเลยที่ตอนนั้นนี่ผมมาตากอนี่ผมมาบอกไปถ้าก้าวลงชาเลยใช่ค่ะจะเต็มไปหมดเลยไม่อะไรกว่าไปเปลี่ยนอะไรจู่ๆตาพันยาก็แต่ตลอดอตางาสาเกจามาหมดอ่ะจังมามาใช่ค่ะพี่ลูกแต่ตลอดสองเจงเกลี่ยอตางาสามาแต่เชียร์ไม่สนอ่ะพี่รู้มั้งสารู ทีหลังพากันทำมาที่สกัดจาริกาตาพี่ตุกัดจะอันตรอเนจินี่เองอภิรักษ์ผิวพรรณแม่งาตาแต่ชาเซนาจิก้าวหน้าลบบุษราอัตโตจูซาอยู่อะไรทับไปแม่พี่บุษรีเนาะจะต่อรวยเดลุมีอะไรมีเนี่ยเช่นท่าลุไลลุชาเลยอุบมาอภิรักษ์ผิวพรรณแม่อภิรักษ์ตาพากาตุรบะตาพี่เจอตางาอ๋อช่างเจมีแต่เดลุสาเกจาเปล่าจ้าวิเลยทับไปแม่เอ็ดีลาอัจฉริยะอัตโตจูซาวิลเข้าใจเรื่องหูละทับไปแม่พี่เมย์ส่วนแม่งูจะเช่นพี่ลุยายรวยเลย ที่เราเปลี่ยนเลยค่ะตาพี่ตื่นมาตบเบาๆสานี้เข้าไปอภิเผยตัวลูกเว้ยเจ้าคู่อาจารย์นั่งใจเจ้ากันบีลูกแม่ตีแต่สากเลยอ่ะพี่รู้แน่ดูแต่ตาลูกสากเลยอ่ะคู่ใจทีเว้ยเจ้าดูจีดอยมันแน่รู้คู่มาพี่มาหน้ามีอะไรบ่าวพี่มาสาวบ่าวพี่เอ้ที่เราเปลี่ยนเลยเด้งาตาอภิมาทากันไหมงาตาบัวมาแต่ตาลงต้องมีดอกเอร่าพาเลสรอลูกบัวจะเช่ามา แต่สาวผิวหน้าเราแต่กางมือคุณรู้ได้ไหมชีเดนเอ๋อะไรบ้างเลยพี่เจ้ากูเนี่ยเราเชื่อพี่บ้างละที่รู้ได้แต่สาวสุระกางหน้าแบบพี่ไม่กางหน้าแบบพี่แม่ยิ่งผิวรู้ยังไงอุบมากางหน้าผิวยิ่งพูดวิจารณ์ชี้อ่ะบ่อุบมา
လူတယောက်ကတတလုံးဆဆွဲမြဲမြဲလုပ်တဲ့အချင်းတစ်ခုတော့ရှိတယ်။တချို့ကဖျားရှုပ်ခိုးတယ်။တချို့ကတရားစာရွတ်တယ်။တချို့ကတရားထိုင်တယ်။အော်တချို့ကကြတော့မြေတားပို့တယ်။မြေတားပွားများတယ်။တချို့ကကံငါးပါးကိုထိန်းတယ်။တချို့ကကြတော့ကံငါးပါးရဲ့တစ်ပါးတန်သည်နှစ်ပါးတန်သည်ရာသပံလုံးချောင်းထိန်းကြတယ်။ဘလို့ကံမျိုးတွေလဲဖေ။တချို့ကကံငါးပါးရဲ့သူတစ်ပါးတက်ကိုရာသပံတက်တာကိုရှောင်ကျဉ်ကြတယ်။တချို့ကြတော့ခိုးတာဝတ်တာမလုပ်ဘူး။တချို့ကြတော့သူတစ်ပါးသားမညာမပြည့်မအောင်တချို့ကြတော့အရက်သေးသာတတလုံးမတော့ကြဘူး။အဲ့ဒီလိုကန်တဘာဘာကိုလုံးချောင်းစောင့်ထိန်တဲ့လူတွေကအရေးကိစ္စနဲ့အန်ဒီယန်နဲ့တွေ့ကြုံတဲ့အခါမှာမှန်တဲ့သစ္စာတရားကိုအားကိုးအားထားပြုပြီးလွတ်မြောက်အောင်လုပ်ကြရတယ်ကွ။အဲ့ဒါဆိုရင်ကျုပ်တို့သားဖလည်းအန်ဒီယန်နဲ့ကြုံတဲ့အခါတတလုံးအသားငါးမစားတာကိုသစ္စာပြုလို့ရတယ်ပေါ့ဟုတ်လားဖေ။ရတာပေါ့ကွ။သစ္စာပြုရဲဆိုတာဘလို့ပြုရတာလဲဖေ။သစ္စာပြုရဲဆိုတာမိမိလုံးချောင်းထိန်တဲ့သစ္စာတရားကိုပဝင်းကျင်မှာရှိတဲ့မြင်အံ့မြင်ပုံကိုယ်တွေသိအောင်တိုက်တဲ့ချက်တစ်မျိုးပဲ။ငါသားကိုအလွယ်ဆုံးဥပမာတစ်ခုပေးရရင်ကိုကိုမတရားအနိုင်ကျင့်ခံရရင်တက်ဆိုင်ရလူကြီးတို့အသေးပေးတိုင်းတယ်လို့ပေါ့သဘောပေါက်ပြီသဘောပေါက်ပြီအဖေပြောတယ်လို့အရေးကြုံလာရင်ကို့မှာအားကိုးစရာတစ်ခုခုရှိဖို့လိုတာပေါ့ဒါကြောင့်ကျုပ်ဘက်မှာကောင်းတာလုပ်တာဆိုလို့အသားငါမစားတာပဲရှိတာဆိုတော့ဒီတစ်ခုတော့အကြောင်းရှိလိုက်အားကိုးအားထားလို့ရအောင်လုံခြုံအောင်ထိန်းထားမှဖြစ်မယ်ဒီလိုတာဖာညာပြောဆိုကရှိသမျှစားစရာလေးတွေကိုချွေတာစားတော့ကြပြီအပြန်လန်းကိုတွေ့လို့တွေ့냐မှန်စားကခိဆက်ကြတယ်သူစေကမှုအခြေအနေကမထူးခြားလာပဲနှင်းတောင်ပေါ်မှာတဝဲလဲလဲဖြစ်နေကြဆဲပဲရှိပါသေးတယ်။လမ်းတစ်လျှောက်မှာတော့နှင်းမုန်တိုက်တဲ့ကြောင့်တည်နေတဲ့တရိတ်ဆန်တွေကိုတွေ့ရပေမဲ့လည်းယူငင်စားတော့ခြင်းမပြုကြပါဘူး။တချို့တရိတ်ဆန်တွေမှာနှင်းခဲပြီးအောက်ရောက်နေကရေခဲရိုက်ထားသလိုဖြစ်နေကနေရောင်ခြေကြောင့်ရေခဲတွေပျော့ကျသွားတဲ့အခါမှာအကောင်းပကတိတိုင်းပြန်ပေါ်လာကြပေမဲ့လည်းသူတို့နှစ်ယောက်မှာတော့မယူကြပါဘူး။ရေခဲတွေပျော့ကျသွားတဲ့အခါရေခဲပြင်အောက်မှကမုံပင်နေနေကတောင်မြေမချစ်ဦးများပေါ်လာတာကိုတွေ့တော့တူးဆွယူငင်ကြလေတယ်။ဒီလိုနဲ့နေဝင်ကနေတဲ့အခါသူတို့နှစ်ယောက်ဟာအေးအေးတန်ကိုကာကွယ်နိုင်မဲ့ကုတခုကိုရှောင်ဝေးကထင်းရှုသားတွေနဲ့မီးပုံတပုံဖို့ကကုတွင်းမှာတညာနာကြတယ်။ပင်မနာကတစောင်းအစားစာကိုပြည့်ပြည့်ဝဝမစားရတာကတစောင်းကြောင့်နှစ်ယောက်စလုံးမှာအာရင်ကုန်ခန်းသလိုဖြစ်ကမီးပုံပေးနာမှာကြောချလိုက်တာနဲ့ခဏကြတဲ့အခါအတီးတီးအိပ်ပျော်သွားကြလေတယ်။အချိန်ဘလောက်ကြောင်အိပ်ပျော်သွားလဲမသိပါဘူး။နှာခေါင်းထဲကိုတိုးဝင်လာတဲ့ထူးခြားလာတဲ့အမှုရှင်တဲ့တစ်မျိုးကြောင့်အိပ်ပျော်ရကနေလန့်နိုးလာကြတယ်။ပထမတော့အိမ်မက်မက်နေရလို့ထင်မိကြပေမဲ့လေအိပ်ရကနိုးလာတဲ့အခါဂူတွင်းမှာအမှန်ပဲတင်းပြန့်တဲ့ရနံ့များဝေဝဲပြန့်လွင်နေရကိုတွေ့ကြရတယ်။ဒါကြောင့်တာဖာနေအောင်အိပ်ရကနေထားကြည့်လိုက်တဲ့အခါအံ့ဩစရာကောင်းတဲ့မြင်ကွင်းတစ်ခုကိုတွေ့ကြရတယ်။သူတို့တွေ့ရတဲ့မြင်ကွင်းမှာတခြားမဟုတ်ပါဘူး။မီးပုံနီးမှာအဖိုးအိုတို့ထိုင်နေရကိုတွေ့ရခြင်းပဲဖြစ်ပါတယ်။အဖိုးအိုကသူယူဆောင်လာတဲ့တေသားချောင်းတွေကိုမီးပုံထဲကိုတစ်ချောင်းချင်းထည့်နေလေတယ်။အဲ့ဒီတေသားချောင်းတွေကိုမီးဆွဲရကထွက်လာတဲ့မီးခူးငွေတွေမှာဂူအတွင်းမှာတင်းပြန့်မှွေးချိုင်လျက်ရှိနေတော့တယ်။တာဖာအနှစ်ယောက်နေရာကထလာတာကိုမြင်တဲ့အခါအဖိုးအိုကပြုံးပြတယ်။အဖိုးဘယ်ရောက်လာလဲ။ဒီလိုမေးလိုက်တယ်။အဖိုးကလည်းတောင်ပေါ်မှာခီးလဲနေရခီးသွားတူပါပဲကွ။အပြင်မှာနှင်းနေတိတ်ကြရတဲ့နဲ့ဒီကူထဲမှာမီးအောင်မြင်လို့ဝင်လာတာပါ။အော်အဖိုးကလည်းကြောက်တုတ်လို့ခီးသွားတယောက်ပဲ။ဒါတဲ့အခုအဖို့မီးပုံနဲ့ထင်းနေရဲ့ထင်းချောင်းနေရမှွှေးလိုက်လားဘာတဲ့ချောင်းနေလဲအဖို့ဒါ ਈ လားအဖို့တော်ရရနေရှာယူလာတဲ့နတ်သားပြူနတ်သားနီတက်ချောင်းနေပါကွယ်ဟာနှမျောစရာအဖို့ရဲ့ဒီနတ်သားပြူနတ်သားနီဆိုတာတိတ်ပြီးတန်မိုးရှိအောင်မဟုတ်လားဒီလိုမီးရှုပ်ပြက်ရနှမျောစရာပဲဒီစကားကြောင့်အဖို့အိုကသဘောကျစွာပြောလိုက်တယ်လောကမှာတန်မိုးဆိုတာတမန်ချက်တစ်ခုပါပဲကွယ်ဂိုင်းငါမီးလို့အဖို့တစ်ခုမီးမယ်လူတယောက်မှာတန်မိုးအရှိဆုံးနဲ့အရေးကြီးဆုံးကဘာလဲလူတယောက်မှာအရေးကြီးဆုံးကအသက်ပဲပေါ့ဖို့ရေဒါကတော့တာမန်လူတွေအတွက်မှန်ပါတယ်အသက်ဆိုတာလူတိုင်းအတွက်အရေးကြီးရေဒါပေမဲ့သူတို့ဆင်းတဲ့အတွက်ကတော့အသက်ကဖက်ရွက်လောက်တောင်အရေးမကြီးဘူးသူတို့အတွက်အကျင့်တီလာတာအရေးကြီးဆုံးပဲကွအရေးကြီးလိုက်အကျင့်တီလာတဲ့အသက်ကိုဘယ်ဟာရွေးမလဲဆိုရင်အသက်ကိုပဲအသေးခံမယ်အကျင့်တီလာတော့အပြစ်မခံကြဘူးကွအဖိုးတို့ကဒီစကားကြတဲ့အခါတာဖားနေအောင်အံ့ဩသွားကြလေတယ်အဖိုးစောစောကပြောတယ်လို့ပဲတန်မိုးဆိုတာနေရာနဲ့အချိန်ကားပေါ်မူတည်ပြီးဆုံးဖြတ်ရတာပါပြည်တန်တဲ့ဗဒံများတလုံးပဲဖြစ်စေတဲကန်နာရဲမှာအစာရေစာပြက်နေတဲ့လူတယောက်ကိုအစာနဲ့ရေယူမလားဗဒံများယူမလားရွေးခိုင်းဘယ်ရောက်ရွေးမယ်လို့ငါမျိုးတို့ထင်လဲအစာနဲ့ယူပဲရွေးမှသေးကြတယ်ဗဒံများကိုရွေးလိုက်ရင်အစာငတ်ပြီးသူသေးမယ်သူသေးသွားရင်ပြည်တန်တဲ့ဗဒံများလည်းဘာမှတန်မိုးရှိတော့မှာမဟုတ်ပါဘူးဒါကြောင့်အဖို့ပြောတာပေါ့ငါမျိုးရဲ့တန်မိုးဆိုတာအချိန်ခါနဲ့နေရာပေါ်မှာမူတည်ပြီးဆုံးဖြတ်ကြရတာပါအခုလိုအေးလွန်းတဲ့အချိန်မှာတောင်ပေါ်ရောက်နေတဲ့အဖို့အတွက်နန္ဒာပြူနတ်တာနေတဲ့တံပိုးထက်မိကူကထွက်လာတဲ့အပူရှင်ကပို့ပြီးအကျုံးမပြုတ်ပေဘူးလားဒီလိုပြောကလက်ထဲမှာကင်ထားတဲ့နန္ဒာပြူချောင်းကိုမိဘုံတွင်ကိုပြစ်ထည့်လိုက်တယ်။အဲ့ဒီနောက်အဖိုးအိုကသူ့လွယ်အိတ်တွင်ကငပြောသီးနှလုံးကိုထုတ်ခါတာဖာနှစ်ယောက်ကိုတယောက်တစ်လုံးစီပေးလိုက်တယ်။ကြော့ဒီငပြောသီးကိုစားလိုက်ကြငါမျိုးတို့အစာပြေသွားလိမ့်မယ်။
ဒီလိုပြောတာကြောင့်တာဖာနေရာမှာဘိုင်းစာနေပြီးဖြစ်တာကြောင့်ဟမ်မဆောင်နိုင်ကြတော့ပဲအဖိုးအိုပြလိုက်တဲ့ငှက်ပြောတိကိုစားလိုက်ကြရချက်ချင်းစုတလို့အတော်တန်အစာပြေသွားကြလီတော့တယ်ကျေးဇူးတင်ပါတယ်အဖိုးအခုမှပဲအစာပြေသွားတော့တယ်ဒါထက်အဖိုးကဒီတောင်မမနေနေရလားယင်အဖိုးကနေရာအတိအကျမရှိပါဘူးဟင်းမွေနာတောင်ကျောင်းမှာတော့ဒီလိုပဲလှည့်ပြီးသွားနေရပဲဒါဖြင့်အဖိုးကဒီတောင်မမနေရာအတော်ကြာနေပြ
dimam cumi kira, ni pang atau cakap bi, dilo pioli eh. Apo ni tu yang mepiasi? Cepat tapa ni aw, tang mama lembiau ni lo. Apo ni ni pialang lima tien, tersei lah ni piabi ba. Dilo pioli ka, apo oka, ketam ni ni bi senzan ni bi ma. Menu pialang mewila bau, aku yau teh ni agane, siapa tang jodai? Tadai lau senway pialang usah pare. Tapi me, eri lah tuai no, langku lah mata di cama entiat kushi le. Eri ni aw jodoh ama ngamiru lurakio, usah nai me kue. Belu entiat mula apo? Ngamiru pialama, tu cai ni aw tuai me. Eri ni aw mula tuai lemu me ne, ku tuai me lau na, piang piang tuai kue. Siapa wapo? Jodoh pelu ma mui ma. Kai, apie malah ni le se tuai bi. Siapa ka ayong le dalai bi? Apo kisah sa silo tuai rome. Aku apo apa ni aw tuai malai? Penia ye lo ati jam jauh naik mau, tadi aku masuk je, di lobi tuan ini saya mau bawa kui, di lobi asuka, lebih ko lebih, tangui ko cawka, ku pion ko cawtua lirori, ku rema jani kere tapan yau tuma, ni muncar ma tu yu cawtua le, apu uye caw pion ko, jangan caw online jini cari, teruha, ku rema jangan caw online jini cari, mana lirca kama, ku tuan ko pion cawpo caw pion cari le. Erika, tapi itu ka, mibong ma mimat itu ya tinjau cukup, mimnya ni tania kau mianajang, tak kimpi itu ka, jangan jauh ni, membalu ni alilule, di tinjau ni balu pun mita ni alil, di lomilai je, datang mui cawan lepi ye, niapa apu mita itu alil, di tengah mui ada syabita mui ye, di mana tangan lagap ya tama bo, sudah ame, di lopio ka, miswe bi tapi itu sahaja ni ya, tengah mui cawan kau mimnya itu ka, balai ni ceyu lai je, Erina, tapi ni itu ka. Apo u ma zare zai, ayon u alin yang miya tala re ka, a shiba zi go u di ga ki sakhe za li re. Ni mu de zi lao shao de ka, dang sin na ma de ku zai a go sing e za yang, ni bian apo ma lem yi nai ni a go yao ke za re. Duru shong ni e ni a ma, sa go ma gu duwai gu, apo zi ya ni lem yi a ni a pya de. Ni ao zi a ma, ken ya te wa re a sa o de chou gu dui ta ya ra zao, da pa ni a sa lo an o dwa za re. Apey. Huma mien ni ara, shikhi ka yoma koma taimi ma atong piu gere, asa ondu ne matu ula yin. Dilao na te dore ma, paturiya miya nipu la sao ta le mati u no. Paakim pietu ma, edi asa ugo mien ne ka, taong mo ma apu u ma lai te zakari ko piya le emma yare ori. Ke, la ba da ye, bawe pipi du ne masai mao, du ta pa niya, joa u amyem te yang po a ye jie, la toa cha su. Dilo piyo ga, ta pa niyao taong ko se nghe chaari. Taong zi yao to, taong umya khen niya chao, so so ga mien niya re asa umya mmiya ra wabu. Taong zi yao bi, taong u dwe ma piya la re ka. To da rao ne, da taong si cha cha dalo piya niya niya ko yao khe chaari. Aydi miya yao te ka ma le, tu cha mu ko tamme tu ya re. Da cha ra mo pa wu. To da rao ne, da to go, ale ma, mi ta lan ta pwe, ale ma si cha cha bi. To da pa da sa ma. Teru lu jene, kadao bine, mace u bine amnya bia go duya zang pya de. Ha, api yi, jodoo ta pao ro, na gao namnya de maa saa bine duye. Hu maa miin la. Kadao bine, mace u bine amnya yue bia. La bia, huba do ku biro. Seimye bine toa nao zang. La la. Dilo bio ga, ta pya du ga, seimye lemye ne palaing go bie ngaa, tapa dogo guyan han bie niye ka paake ngaa da li yi. Hi ta, siam toa ne. Dilo dao je ma, dilo a bine miuri shi niye zwa sa ne. Ta ta pao a dai pao niya am pya na yo. Tiada kah pan cinta apa ni? Di tempat awak dorai mah, dunia ni dunia si sah sah le, api tak bimbang tengah jauh. Apa malai dia cai soi, di ni amat tua di ni amat pih me. Kain lawa tayi, lawa sura ni ada kah mah cari makan ugu kue. Pagi pih tua korang jauh nak lekai apa meli, tapi tu ye sejuk malu jenam mumsi lawa bu. Tegel udah, do ni do, mida si sah dulu. Chata le si ko jauh entah bagang, turu ko tapi pan si bodoh sang jauh ni ye enti amasi ni apa koro. Teru tapan u mati cawabu. Jekero, makan ente saja ka. Luru ko terka market ente sah-sah pide. Loka palatia subaka mama nai mau. Ningu ngah beluma mana sama siwabu. Teru yang ni ni ama tangan tu kupa mape pi. Apa masih kong tu kushi de? Tangan longjama aku jani de. Si tu kong niga. Apa masih de si aini ko lapa sah sah senjali aku de. Eri ye aini ma amyot media ye cuni aku. Tangan mama lunga ya ka kangsuan lemi ni yari. Niyang zine, emyo tami ye lama,
shooting so pilih asyik. Tumah ma, ada nasihat atau rekan sebe, nama Australia ni sebenar ka, tumah tergolong langsung berita terlalu seni deh. Mengikuti garo, tumah bangun cema, lumia seni aku mati syabe, lelai syabe, jadi ma, kukap ya balik asyik. Jilinnya kimi na dia bawa, ni yang jaga tosen ni asyia, jadi ma kukap ni ya tumah ya muiya ma, seingali terkau nebe terang tu ni lori. Tangka bang bawa macam ni jatuh reka, putra ya dari pade. ผู้ดูแลยามาพี่มาผู้ดูแลมีอันนี้มาชีเลยช่วยจิตวิญญาณพี่เจ้อันนี้อาพี่เลี้ยงสายพิวตูจ้องยาสายเข็นสายพิวตูช่วยเนี่ยตัดทุ่งชาวพิวตูจอดใจวีตัดอุดตัวมีเนี่ยเสพมีชาวพิวตูอเมริกาตัดอัตตางาชาวพิวตูมีสูงวินิทานจารีช่วยจิตวิญญาณพี่เจ้ช่วยมาเอ็นเจ้ต้องเลี้ยงคันสีบีกัจเจนเจ้ยามาจะช่วยสีบีเมลีอเมริกาพี่น้องเอ็นดี้อาเมียวตามยาชีเลยทับไปไหมยามาจะช่วยสีอาจารย์ละก้าวยามาดีเนี่ย ยามาจะก้าวจากจานาเลตุเลมยาไปเลยอคุกะจางโมจังในตัวเดชมาจางบอมาพิจารณาไปพิจารณาตัวเรื่องพิจารีอคุโลนุยบ่าวชาติมาพิจารณาโลกกังสมพิจารุยาสีเลพิจารีกาเลกังโมลาไปเลยพิจารีเวตุเรกะเป็นป่วยในชาติโกจิปิพิจารีมิวซาโกควิจารีมันเอเคมาพิจารณาในเรื่องก้าวจางในบอมาจดจาลาไป แต่เป็นติดขัดกับทุกพ่อก็มีเพียงบางกูพิจารณาได้ในยามที่พิจารณาไปพิจารณาจังแต่วันเจ้าจอยมาสอสอกับพิจารณาเรื่องยูนิในกาเลทศาทศาเจ็บภาษาพิลาไปพิจารณาจะอีกอาชาทว่าจะเรื่องปุตรยาต่างอายุจุกาพิจารณาโกเชียแข็งไหลเช่นเช่นจะเอามาช่วยชี้ให้ด้วยมามีเงินกูยังสิ่งมาควานในอังชีนิจารุรี ในยามที่มีพิจารณาเรื่องชีวิตยี่อันนี้มาตัวเราเนี่ยต้องกงชีวิตนี้ในเมื่อเวลาเราจังมีเงินกู้กองทุนยี่อะไรอันนี้ตัวมีมาแต่ในเส้นวันเจริญแข่งชีวิตในหมู่ชีวิตอะไรสิบีพี่วินเนี่ยตายใจลาป้าพี่เจ้ากู้ลงกู้เทอมาจนเจเนปปุ๊บเสียทุสตาร์เลยปปุ๊บโชคเลยจำยาลาป้าเจเนลาไปเลยในยามที่เอามาอักขุงวิมยาเวทานี่เลยลาเลยจ้าช่วยเอาเลยใจไหมเอ้ไม่เปล่ามาตีพี่มีเลยตัวเราชามุริจิอาตามแม่ลุงเนี่ยเต็มไปดู สยอดเดียวก็ตั้งแต่ปีชาติเลยเว้ยเข้าใจที่เราเอี่ยมันได้ไปเชียงไคมาที่เราเอี่ยเส้นเฮียมาที่เส้นเส้นมันเนี่ยมาลูกดูเรื่องคดีชั้นนี้ดูไหมเมนูตุ้มยันเอาตีพิมพ์มีอะไรที่เราเอี่ยเฉยมาเส้นนี้เราเนี่ยน่ามุยาจะสักเล็บจังน้อเรามาไม่ตัวยาละเอ็งเอาเสียไปให้เข้าใจดูมีเนี่ยไม่เคลียร์รู้สิโยห้องมาห้อยลำตีเบากว่าเมนูเรียจะเกี่ยวจะเข้าใจกูมีเสียงมาลูกเดียวมาตัวนี้เรามาตัวเข้าในชาติเอ๋ไปพี่เจ้าดูตัวคุยไป พอเราคุยเลยฮะที่เราเนี่ยจะโตอีกแล้วมาที่เราไม่เคยเจอเจ้าตัวดูตัวกันเงาหน้าบ่ฮะเฮียวมาเอาแต่ดูเสาร์ตัวไม่ได้จ้าเนี่ยตัวเราตอนเนี่ยมาสว่างนะจีเลยตัวจ้าทุกข์ด้วยเนี่ยแค่ไหมตาเรียอยู่มาตีซ่ามาเนี่ยกว่าคุยยี่สว่างนักข่าวพี่ไม่ยาวคุยเราเสียชาปปะตัวใหญ่คุยอยู่แล้วลูกขันลงมันเพียวเมนูงานเปล่าเราต้องบอกดูจ้าละงานเราเจ้าแต่มาไล่วงมาไล่วงเนี่ยดูเรนี่แกไล่วงเนี่ยดูเรงานเราเลยแค่จ้าตัวจ
Ming kali ye chua niya bako, toba ma kwe bi patwa jari. Turu ji ay nam yao mi, ming kali ka toza ko bia jatwa ri. Lu tong yao do, ye a ini yao twa ri ka, so so ka ming kali ko matui cha ya ro babu. So so a ye ay niya ye chua ni ming kali paya twa bi li ha. E ho ba ye tu za naida. Mau ka ma leo, ho lu re piyo toro to sao ta niya pye ni mela. Apo bia jatwa le pye me. Achem shu, di na doi ma ba shi me, am ya la cha cha ya. ที่เราเปรียบสู้กับท่าทางสิ่งใดไปเอ็ดดี้เนียตัวก็ไล่หลังชาวพื้นเขาชีไอเนี่ยมาจัดตัวเรื่องมันก็เลยเชื่อลุ้นเชื่อเลยลุ้นเชื่อจะชูกุฎยาไปเอ็ดดี้เนียตัวมาเหยียกว่าจะชูกุฎยาเลยจ้าเป็นติดกันตัวเดียวมาเทียนใจนี่แกเลยยิ่งจะชูกุฎยาจ้าไล่หลังจะชูใจอ่ะเอ็ดดี้เนียก็ชอบเด็กค่ะแต่เป็นนบีมาปงชาเลยยิ่งสู้เอาไว้จะชูกุฎยาเลยปมมุ่งอันอ่อนตัวเองที่มายิ่งสู้เอาไว้จะว่าล่ะเขาเด็กท่าส่วนตัวดีนัดตัว
ตัวเราเนี่ยเป็นเลยตัวจ้ารอไหมจีเลยเราตัวเจ้าตามยาลามติวตัวเจ้ามันในสมัยเนี่ยกว่ารูดิอัลลอมเนี่ยเราตัวจ้ายาวจะยังมาใจตัวเพียวสบายเสียมาอุสังกาตัวตัวเราเจ้าแล้วก็เนี่ยเลยมาทุรบีเชื่อมาอุสังกาตัวตัวเราเจ้า เดี๋ยวมาใจตรงเพียวสบายเชื่อมาอุสังกาตัวตัวเราเจ้านอกจากเนี่ยเลยมาทุรบีมูไลตัวจ้าเลยเมื่อคืนนี้บูซาลงเนี่ยกูชอบตอนเช้าบอกมาโชว์ทุกเรื่องกูเสงอ่ะพอกูเปลี่ยนใจจ้าเลยตอนกูมาไม่จริงแล้วแต่ลูกเตยเลยมันยังลาบาบูอาจารย์ชี้ให้ลูกต้องยอมจูกาต้องยอมสั่งลงตอนนี้ยังไม่มาใจจ้าเลยพอมาเมื่อคืน
เส้นลายลุ่มเลี้ยมชีอ่างแต่เนี่ยสิคุยไปตัวจารีแต่งงมือเจ้าเด็กค่ะแต่งงเทปมาสอสอกาตุลเลี้ยงจีเซงามีเงียร์เรมิงคลิกออกมาจุยาราวบ้าบุอู่กามาคุยจังอารมณ์วุ่นยาจิมารีอู่กามชีเลยจ้าจีจะก้องสอสอไทยเนี่ยกูแอนอ้อมเป็นเลี้ยมยี่ลายารีตุลกุมยี่เนี่ยค่ะจ้าจีก้าเนี่ยเรียบเสียจีกูสังกูเพียก้าเฮงไลเด็กค่ะคิวไว้จนจะเจอสวยจีมีกูใจน้ำยี่ลาย ลูกต้องยาตัวอาทิตย์ละเพียงนี้จ้าเซนจ้าจีก้าเนี่ยมาทากาตุลกุคงจะไปจ้างกงอากุเซนตัวเลยเปิดเผยเพียงใดเลยสอสอหลังจีนวันลุจิเอาไปอาคุมาเปิดเผยเพียงใดจ้าลูกก็เพียงตัวเลยเมื่อกี้ยังไปยาวตัวเลยที่ลูกอาทิตย์ละเนี่ยไม่เลยเด้มาหัวกามาเลยอ่ะจู่ๆแต่แม่จ้าเนี่ยจู่ๆนี่เวลามันตีหิมูเวน่าเป็นมาลูริกาจ้าตัวเองก็พยายามลุจาร์เรศุเรแต่แม่จ้าเรศุเรชื่อจริงชื่อนี่นายเนี่ยไม่เปียกเอา ที่เราพิจารณาสอสอยาเมงคลีและลากุมยีนาจาวตะจวนในเรือเหนียวก็มาเล่าวันจารอไปยามบทบาทจุราจาวตุ้งต้องยาวแดนสีพิจารณาเส้นจ้าเส้นแต่เนียช่างมั้งโต๊ะสามมั้งอวานเนี่ยเนี่ยจ้าอายังชีเดกูร้องจ้าจีจะกังคอนโทรลากันน้องสมมาช่างในตุ้งออนไลน์จ้าจีคอนโทรลากันเลยก็แล้วจะตัวเรือต้องยาวมั้งแต่ลูกมาไม่ใช่จำลูกนายเกมาเบลูกที่อายุก็เกิดการจีกันตัวเรื่องก็ยังคอนโทรลอะไรอยู่เลย เอริกันเจนี่ออกมาชีกงตัวขาพี่ชายรอยไม่รู้ลุงชีอาเปียวเด็กค่ะเจนี่ออกมาไม่ได้พ่อพี่ลาจ้าเลยโหเดียวอยากไปมาจานี่แกเลยเอริกาพี่ลาตัวเดียวก็อมรจะก็เลยแต่เนี่ยจ้าจ้าใครรู้เปล่าวะจ้าบ้ามาเลยเจนี่ออกมาปีหน้ามาชาไทยเล่นนั่นที่ก็เข้าใจไปเนี่ยก็ชายอะไรจ้าเลยจอยเองวิ่งตัวว่าพี่กว่าที่นี่อะไรอ่ะเสกชายอะไรเนี่ยมาบุกลุกอาจารย์แต่ตอนนี้ยังเนี่ยสุดตัวจ้าเลยเมื่อกี้เราตุยได้จ้าละตุยกันเลยไปมาตุ
ไอ้ยาเมนูโต๊ะเช้าเนี่ยเมนูตองเงินมาตุยกันเลยไม่กี่อ่ะตุยยี่สักกูเปลี่ยนยังเนี่ยน้ำมีอยู่ล่ะตุยเอาดอกหมูเนี่ยเอาดอกหมูต่อมาเลยพวกมาเลยเดี๋ยวจะนำมาเช่นเนี่ยเนี่ยที่เราเปลี่ยนอะไรเจ้าขามาเจ้าเนี่ยการเล่นมีนจีเด็กขาโซโซอาไม่มีรูมีเงินเลยไม่คลีเนี่ยกูมีเนี่ยขาย้อนสอนอ๋อต่อจังจะเป็นยังท่าทางตัวลุงมาเจ้าอย่างตัวจารี เป็นยังดีลูกจังอยู่ตัวจารีสโรตัวรุ่นใหญ่ไม่คลีมาตัวใหญ่ที่อยู่เท่าตัวนี้ออกมาก็อ่ะมัวนี่มาลูกอาลุงตัวนี้จะเจ้าพี่เจ้ยไม่คลีเนี่ยสโลมาฮิสุนีอวุธเด็กกูวิสันทาราจ้าตัวรุ่นใหญ่ลับไปกูเห็นเด็กกูอาจารย์ตาปนียารีตัวจีเนซีอันนับพักการเชิดแต่จ้าราจ้าเลี้ยวตาจารีกูจะเจ็บปะอังสกันไปน้ากูยังดูเลจิไรจารี อาลองจะแอนต์ออกเพื่อตัวจารีตัวรู้อันนับพม่าทั้งหลายเชิดแต่เชื่อมาแต่ตัวตะกอนเชิดแต่โมเป้ลาไปเมงคลีตัวอุกมีอะไรยาราจ้าตัวละก้าเอ็ดีเมงคลีเยี่ยงตัวมาเยี่ยมมาเช่นนี้เมงคลีเนี่ยเนี่ยอาลองตัวเนี่ยจ้าแอนต์ออกตัวจ้าเจ็บเจ็บไม่มาดูเลยจะมารู้อะไรปะกูแต่ความเป็นชาวบุรีจ้าละวะโอ้เนี่ยก้าวไม่เห็นจะดูเวลาเขาไปเช่โอ้ยี่สามายี่ชุนี้จะมาให้อามารีบ้าเช่ไม่นู่นยี่มารีอาจะอยู่จะดูเวลาเอ็ดีก้าวเ
ตัวเองเนี่ยมุ่ยอะไรจะเอาเลยจะไปเอเดียมุ่ยสุราโรอันอ้อเสียบาละจะมารู้อามิมชีบ่าวอภิเวชีเลยอภิเดียวเทียจะมารู้อารมณ์มุ่ยทาราบ่ะอืมเมนเทียประตูเลยจะมาเทียอุสกัดที่บ้านลูกเข้ามาเลยเช่ตัวมุ่ยไปทาร์จะมาเนี่ยตัวเรียนมิคลีมีอาชีพอะไรเลยเกจะมาต่อรู้ไหมได้ใจจะมาเอามาเรื่อยปุ่นเลยไหม ที่ลูกพี่ก้าชาวนามาเช่นนี้มันคลิปนี้เสียก็เส้นตัวเลยอ่ะอันอ้อนสอนให้ใจเย็นๆเลยลูกเลี้ยงตัวเย็นนั่นมาโรอุสกัดที่บ้านลูกสุรีทุสันเอมิกาเต็มใจเลี้ยงสิ่งเองไม่เคยต้องยอมก้าตัวรู้เสียก็เล่นจีบจงพยานนี่เองลูกเลี้ยงตัวมาใช้ไอ้ตัวมาเส้นมาพยายามยิงกุ้งมันมองสัตว์จีนี้จังตัวรู้ยันนับพม่าชาวนี้อันที่ก็ตัดมันพิมพ์จาวบุ๊ ไอ้ที่ข้ามจันเลี้ยงมากับยาเกียร์เลี้ยจีไรเจ้าก้าตัวน้องมาชาวนี้กูร้องจ้าจีที่กังกูตัวมีตัวจ้าร้อยจ้าก้าตัวนี้เนี่ยมาชาวนี้ไปตัวกูบอกกูคงเอาเงินไปไล่เจ้าที่ออกมาเลี้ยงตาไม่มีตัวมาปลาไหลเล่นเนี่ยกูกังอยู่ไปจ้ากูได้แค่เงินไปไล่เสมาไปเขาเอาเงินเต็มเงินจ้าก้าตัวกูบอกกูวอกเงินเขาเวลาไหน ตัวดูริมาไม่ไล่ตัวมาตรงจากตอนนั้นมาป้าจ้าบ่าวตามมันต่อไล่ตัวริมาต้องพิวเรตานเลยนี่ต้องป้าเจ้าคงเวลาได้จ้ากูตานเลยเล่นเนี่ยเปียในใจใครจะไปเมลเลมที่เอาบ่าวตัวรู้เขาเด็ดจ้าก้าอ่ะมวยสีบีตัวเรจ้าให้กูบอกกูมาป้าตัวแล้วจะกลับเลยมาที่เอาลาบ่าวตัวเสกามูคงอาจต้องเจรจาตัวถ้าตัวมีอารมณ์ทับไปแล้วตัวอารมณ์ชนี้จะเลตเตอรี่ทุกคนใจใครมุกการอที่เอาลาไปได้ ใจเย็นและเต้ก็ชัดชัดที่ไล่ตานี้สบายตัวตัวไปมาชุ่มมาลาแข่งใจอะไรรอย
Jaga atan zari ti sik jena an tai khai bi. Nao song turu apwere ma danya ne le ni du tia go ka chi ka tore ko lwa gane kongin toro ri. Jane li yang ma le atan mati la bi me le danya dan sa dwe ti ti cha cha ka ma shu ma la zan yi khe cha ri. E di nao tiyo ne tiyo pi ma dwe ka ta o go piya sen la ri. Turu sa so ka jini e shi ay ne ma ro la pa ni e miu tami yu ma shi ro bi. Jada kong ta ku khe so ka zani ya go an an bwe lan dwe ya ri. Lula, Jala, Tamamho, Dotson, Nipilam, Dibabu. Not a la and a gay zabi, Nuya de Yenitanima, Pudra Yago, Tutitana Pilo Potre, a point of way Yalari. The real poema, Nima Gonsone, she had Tutitana Lila ye Puepia day, Susu Bonsangaya can she day, Pudra Yago Yala de Ma, Eddie Yama Yaluzilepe, Moso to Ulepite, Utan Ponshenga, Pizza Tarazan, a coolo Yala de Pepe, Nimono Operema Bare, Ubanganga. လွန်စွာရင်းနှီးရဲ့မိတ်ဆွေများဖြစ်ကြတယ်။ဒါကြောင့်ဥထံဖုန်ရှင်ကိုအမိတဟဲပြုကအဲ့ဒီရွာကိုရောက်လာကြခြင်းဖြစ်တယ်။သူတို့ဖွဲ့ဟာမြန်မာနိုင်ငံမှာဖြစ်ကြပြီးတောအထက်ထက်တောင်သွဲသွဲကိုကြောက်ဖြတ်ကလက်အတန်တန်လေးတသွဲသွဲကိုအုံပြုကပူတရာရွာကိုရောက်ကြခြင်းဖြစ်တယ်။ပူတရာရဟာမြန်မာပူတရာမြင်းနဲ့မနီမဝီနီယာမှာရှိတာကြောင့်နောက်ဆုံးဘင်ကောတက်ထွင်းလေးတွေကိုအုံပြုကရောက်လာကြလ
Wadana Palare, Shehang to Ritana Lungamiane, Shehang Yadana Shapui Lungamiago, a Saint Asilo Kaine to Pete, Ameno, Shehang to Ritana Lungane, Shehang Yadana Shapui Lungamo, Lekularum Hobabu. Totan Pilemia Twinkle, Soso Sasa Palayabi, and the Epomiazone, ye signs of Piare Lungamu Pete, Tabi Mele, Duga, T. Loco Wadana Parazan, Palape, and the Kakene Zondriziagamu, Tune say to go to Shilare look, Lupo Campagnane to Draga, Sale Locamia Losania Shire, Akule, Pudra Yako Yolazi and Huezama, Shane Pomiazaga, Moria Impayanang and Ozi Tutan Singa, Tonga Kede, Sheha Amuinia, Telo Samiane, Taki Wimimunere, Tondandale. ကိုလေးလာရဲ့တော်တော်၎င်းခေါမရှောမတိုင်းဘက်မှာကိုလူရောက်ရှိခဲ့တဲ့စကောမအတက်ပညာများကိုတက်ကြွန်ခဲ့တဲ့လူတွေရဲ့ကျွင်းချင်တဲ့မျိုးနယ်စုတွေကိုလေးလာရနေအတက်ပညာကိုလေးလာခွင့်ရရင်လေးလာကြရင်အခုလိုပူတွားရွာကိုရောက်လာခဲ့ကြတဲ့ဖြစ်တဲ့ ဥထံဖော်ရှိမှာအသက်50ကျော်အရွယ်ခန့်ရှိပြီးကချင်အမျိုးသားတို့ဖြစ်တဲ့သူဟာကချင်ပြည်နယ်မှာရေးကြီးရမြင်းနူရအရက်ဒေသရှာဖွေရင်ပူတွားရွာကိုရောက်လာခဲ့ကအဲ့ဒီရွာမှာအမျိုးသမီးတဦးနဲ့ရှာကတာသမီးများရှာပြီးတဲ့နောက်မြန်မာနိုင်ငံကိုမပြန်တော့ဘဲအဲ့ဒီရွာမှာပဲအခြေစားနေထိုင်ခဲ့ခြင်းဖြစ်ပြီး သူစီကမူမြန်မာနိုင်ငံဘက်မှရောက်လာတဲ့မိမိနိုင်ငံသားများနဲ့ပြန်ကြွရရင်တော့တည်ကြွသည့်ဖြစ်စေမတည်ကြွသည့်ဖြစ်စေဝန်တာအားရကျိုးစုကလိုအပ်တာများကိုအကူအညီပေးလေရှိတယ်။ဟာဆရာတို့ရောက်လာကြပြီဟဲ့လူတွေကလည်းအများကြီးပဲဟာကြောက်ကြရွာလားဒီလိုဝန်တာအားရနှုတ်ဆက်ပြီးသူ့ရဲ့ချမ်းကြီးအတွင်းကိုခေါ်သွားကောင်းအဲ့တဲ့များကိုနေရာထိုင်ခင်းပေးလေတယ်။သူ့ရဲ့သမီးတယောက်နဲ့တားနှယောက်ရှိရာသူတို့က
ပြည်စည်းများကိုဖယ်ရှားကအဲ့တဲ့များအတွက်နေရာထိုင်ခင်းစီစဉ်ပေးလေရင် တဲကြီးမှာအတော်တန်ကျဲဝင်လာပြီးအတွင်မှာမြေပြေကိုညီအောင်ညှိထားကကျူဖြားချက်များထန်းကျောဖြားများခင်းထားတာကြောင့်အဲ့ဒီပုံမှာပင်အဲ့ရလက်များခင်းကနေရာယူကြရီဥထန်ဖုံရှိတဲ့နီမောင်တို့တွေကတော့ရင်းနှီးကြတဲ့မိတ်ဆွေများပေးပြီးစကားလက်ဆောင်ပြောမကောင်အောင်ရှိကြတော့ရီနီမောင်ကလည်းမြန်မာနိုင်ငံမှတကူးတကယူဆောင်လာတဲ့ဇေဝပစ္စည်းများအရက်စည်းတဲ့တောက်စိအဝတ်စည်အသုံးဆောင်ပစ္စည်းများပေးတဲ့အခါဝန်တာမဆုံးကြ
kaimaro, timabe tebi alolo zabo. Utan poche namaka, tu yet the misho malane, tamia pietare, consane conta mishia tania to gale, edemiato, lule de mishi kuni somia pizale, shomala sore minkliga, atanese to yueshibi, lapa tomore mimpio to upiate, contaga sashine yueshibi, contagaro atasanganita shibadi, megema, edia de pato to pipe mele, drugaro, parkine potuga, katin lunga glimiane pomo to zale, edemia shala bina, lunia tara, piscina nia tara. ပြုလုပ်နေရတာကြောင့်ယနေ့ပိုင်းအချိန်လောက်ရောက်မှအလက်ခွင့်ရကြတယ်ဘူဒရာယောဟဟိမဝိနာတောင်းရဲ့အရှိန်နဲ့မကင်းတာကြောင့်နွေရာသီပင်ဖြစ်လေကစားနေရောင်ကြီးပြတ်သွားတာနဲ့အေးအေးတက်များရှောက်လာတာကြောင့်ဧည့်သည်များမှာခေါင်းဆုပ်အင်းကြီးအထူပေါင်းမိများတည်တည်ဝစင်ကြတယ်
ပူတော်ရောင်မှာအင်းကျိမြားစွာရှိပေမဲ့လေရွာသားများရဲ့တလေးထုံဆောင်မှာနှစ်သက်ပွဲဖြစ်တဲ့တရွာလုံးကိုသက်ဆိုင်ရာပန်းရှင်များကတေလုံးကြီးများနဲ့ချန်စီယိုခက်ကတရွာလုံးချန်စီယိုစနေရကြောင်းလူတော်၎င်းတရိစံတော်၎င်းဝင်းဖို့မလွယ်ကူလာပါဘူးချန်ပန်းရှင်များကမိမိတို့ချန်ဝန်းများကိုတတ်မှတ်ထားတဲ့အချိန်တေလုံးကြီးရဲ့ကာရန်ရရကြောင်းချန်စီယိုကျင်းစက်ကချန်ဝန်းကြီးတပွဲဖြစ်နေရော်လေဒီလိုပြလို့ရချက
ตอนนี้มาดูการจีนยาวเหยียบไปแอนเดรียมพิวนัยเซียนที่ลุ่มอยู่เชนซิโอจีนยาข่ายแก่ล้อจอเอาการยาทาเจ็บเพื่อไปเลยช่วงนี้ปรากฏว่าเชื่อบมาดูบ้างน้ำบมาดูบ้างทารีเอริเว็บบ้างชอบบมีอากุเล่ตีลงตะการจีนยาเนี่ยมีแต่สีไปทารีไม่ดูจีนยาเนี่ยชาทารีอวยชอบเปลี่ยนลูกตัวตะการกูเปลี่ยนไปยาเอเดลิชีเลยเปลี่ยนมาเว้นลูกตัวไม่ดูกูเล่ชอบเพื่อนกูตะการกูเล่ไปอัดจิงกูเวียรีอัดจิงกูยาวยิ่งไม่ดูตะการกูไม่มีไม่ชอบ
များမဝင်နိုင်တာကြောင့်တရိတ်ဆန်မွေးသူများစိတ်ချမ်းသာစွာဝင်မြူနိုင်ကြလေတယ်။ရွာရဲ့ရှိတကားပေါက်မှာလူနဲ့တရိတ်ဆန်များအဝင်ထွက်ပြုတ်လုပြီးအနောက်တကားပေါက်မှာတော့ရွာတွင်းမှလူသိရင်အပြင်ကိုထုတ်တဲ့အမင်္ဂလာတကားပေါက်ဖြစ်တယ်။သူတို့တင်ဆိုင်ကရွာအပြင်ဘက်တောအုပ်တစ်ခုအနီးမှာရှိပေတယ်။တောင်တန်းများပေါ်မှာနေလုံးဝင်သွားတဲ့အခါပတ်ဝန်းကျင်တစ်ခုလုံးအေးအေးတက်လွှမ်းလာတော့တယ်။ဒါကြောင့်တင်းများတွင်းမှာပဲမီးပုံများပို့ထားကြရပြီးလူတိုင်းအနှွေးတယ်နဲ့ကောင်းစွန်များဆွထားကြရတယ်။ကဲဒီတစ်ပတ်ဆရာတို့ရောက်လာကြတာဘလို့ကိစ္စတွေရှိလဲဆိုတာကျွန်တော်ပြောပြကြပါဦး။ဦးထန်ဖော်ရှင်ကနီမောင်ယူလာတဲ့အရက်တစ်ကြိုက်အသားကြောင့်တစ်ကြိုက်ပြင်ဗာဂျီးနီးယားစိတ်ထက်ထားတဲ့စိတ်ဓာတ်ကိုလည်းမီးရထားခေါင်းထိုင်မှထွက်တဲ့မီးခိုးငွေများရှုံလောက်အောင်မရက်မနာဖွာနေလေတော့တယ်။ဒီလိုစလိုက်ရဲ့ဒီတစ်ပတ်လာတာရှေးဟောင်းသုတေသနလုပ်ကြဖို့လူဆောင်တက်ဆောင်လာခဲ့ကြတာဗျ။ရှေးဟောင်းသုတေသနလုပ်ငန်းလုပ်မယ်ဆိုရင်တော့ကျွန်တော်တို့တောင်းတူတွေဘာမှနားမလဲပါဘူး။လိုရာရှိရင်သာပြောပါ။ဆရာတို့ခိုင်းသမျှအားလုံးလုပ်ပေးပါမယ်။ကျုံမှာတားနှစ်ယောက်နဲ့တမိတယောက်ရှိရယ်ဆရာတို့လူရာခိုင်းပါဒီလိုအာသက်ရှာသက်ပြောနေလေလေဒီနေမှာတော့ဦးထက်ဖုံရှင်ဆိုတာကျွန်တော်တို့အတွက်အထောက်အားကိုရတယ်ဒီတစ်ပတ်တော့ကျွန်တော်တို့တူတွေကဟိမဝင်နာရဲ့အရှိတ်တောင်ကျော်ရဲ့အောက်ခြေတဝိုင်းမှာသုတေသနလုပ်ကြမှာပါအဲ့ဒီနေရာမှာရှေးနှစ်ပေါင်းတစ်ထောင်ကျော်လောက်ကလူတွေအခြေချနေထိုင်သွားခဲ့တဲ့နေရာဟောင်းနေမြို့ဟောင်းတွေတော်တော်များများရှိတယ်ဗျ။ဟာဆရာတို့ဟိမဝင်နာတောင်ခြေမှာသုတေသနလုပ်ကြမယ်ဟုတ်လားဟုတ်တယ်စလိုက်ဘာဖြစ်လို့ဒီလိုမေးရလဲနီမောင်ကဥထန်ဖုံရှင်ရဲ့ပြောင်းလဲသွားတဲ့အမူအရာကိုကြည့်ပြီးမေးလိုက်တယ်။ကျွန်တော်တို့နေတဲ့မျိုးစိမဒေတာမှာရှင်ရဘရင်နေထိနှန်းဆိုင်ခဲ့တဲ့တိုင်းကြီးတွေအများကြီးရှိတယ်။တခြားသွားကြရင်လည်းအများကြီးရှိပါသေးတယ်။အရှိတ်ဘက်မှာကဟိမွနာတောင်ကျေတော့လေးလာရင်မသွားစေချင်ဘူးဗျာ။ဒီလိုတောင်းမြစ်တယ်။ဘာကြောင့်လဲစလိုက်ရဲ့ရှင်းပြပါဦး။ဥထန်ဖုံရှင်ကရှိတ်မှာချထားတဲ့အရက်ခွက်ကိုကောက်ယူကမော်တော်လိုက်တယ်။အပြင်ဘက်မှာအမောင်ရည်လေးတန်းလာတာနဲ့မြအေးအေးထက်ကလည်းပူလာတယ်။မိုးချုပ်လာတာနဲ့ရွာလန်းတိမ်ပေါ်မှာလူအသွားလာများဆဲသွားပြီးတိတ်ဆိတ်ငြိမ်သက်သွားလေတယ်။ရွာသူရွာသားတွေဟာတနေ့ကုန်တနေ့ကန်ပင်ပင်ပပန့်လောက်ကန်ရတာကြောင့်ညဘက်အနာယူချိန်ရောက်တဲ့အခါစားတော့ပြီးရနဲ့အသီးသီးအိပ်ရာဝင်သွားကြတယ်။အကြောင်းကြီးငယ်ရှိမှသာမိတော်မိတိုင်များကိုင်ဆောင်ကအပြန့်ထွက်ကြတယ်။ကျုပ်တို့အခုနေတဲ့နေရာတွေပေါဝင်မော်ရီယာအင်ပါယာနယ်မြေတွေဆိုရင်လက်ညှိုးထိုးလို့မလွဲပါဘူး။ရှေ့ဘက်မှာဆိုရင်မြန်မာပြည်အနောက်ဘက်မှာဆိုရင်တော့တိဘက်နိုင်ငံအနောက်ဘက်မှာမြစ်စိရတိုင်းနဲ့တောင်ဘက်မှာဆိုရင်အာရိပြပင်လယ်နဲ့ကပ်ပလီပင်လယ်အထိပဲဒေနေနိမိတ်တွေအတွက်မှာတိုင်းကြီး16တိုင်းရှိသေးရဲ့ဆရာရဲ့ဆောဆောကစလိုင်းပြောတဲ့ဟိမွနာအရှိတ်တောင်စီတိုက်ကိုမသွားဘူးဆိုတာဘာကြောင့်တားရလဲဆိုတာပြောပြပါအောင်အဲ့ဒီခါဥထန်ဖုံရှင်ကစကားကိုထိမ့်ထိမ့်တိမ့်တိမ့်ပြောဆိုဟန်နေဒီလိုဆရာရဲ့ကျွန်တော်တို့နယ်တိုင်းမှာနေသူနယ်သားတွေကမိစ္ဆာနယ်လို့အမည်ပေးထားတဲ့နေရာတစ်ခုရှိတယ်အဲ့ဒီနေရာကတော့ဆရာတို့အခုသွားမယ်အရှိတ်ဟိမွနာတောင်ကျောနေရာပဲဘာကြောင့်ဒီလိုခေါ်ကြရလဲဗျအဲ့ဒီနေရာဘက်ကိုနေကြုံမိလျှောက်သွားတဲ့လူတွေကတရိတ်ဆန်ဆိုရင်လည်းအသက်ရှင်လဲရနဲ့ပြန်လာနိုင်တယ်ဆိုတာမရှိကြဘူး။ဘလို့ပြောက်သွားရဲဆိုတာလည်းဘသူမှမသိကြဘူး။ကျုပ်ထင်ပြောရရင်တော့မိစ္ဆာတွေများဖန်ဆာနေသလားတော့ပြောတတ်ပါဘူးဗျာ။အဲ့ဒီနေရာဘာရှိလို့လဲဗျ။ကျုပ်တော့မရောက်ဘူးပါဘူး။အဲ့ဒီနေရာနာထီရောက်ဖူးတဲ့သူတွေပြောပြတာတော့အဲ့ဒီမှာထူးဆန်းတဲ့အဆောက်အဦလူတွေရှိတယ်လို့ပြောကြတယ်။အဲ့ဒီမှာလူတွေနေရမဟုတ်လား။လူတွေကတော့ရှိရယ်။ဒါပေမဲ့အဲ့ဒီကလူတွေကဒီဘက်ကိုတခါမှလာတာမတွေ့ရဘူး။ဆရာတို့ကအဓိကဘာကိုလေ့လာကျင်တာလဲ။အမှန်တိုင်းပြောရင်တော့ကျုပ်တို့ဒီဘက်ကိုအဓိကထားပြီးလာတဲ့ရွေးချက်ကဟိုးရှင်းနစ်ပေါင်းများစွာခေါမရောမနိုင်ငံတွေကစကောမအတတ်ပညာတွေကဒီနယ်ကိုရောက်လာခဲ့တယ်။အဲ့ဒီပညာတွေကိုတက်ကြွတဲ့လူလည်းရှိခဲ့ပူတယ်။အဲ့ဒီမျိုးဆက်တွေနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့နောက်ဆုံးမျိုးဆက်တွေကိုလေ့လာဖို့အတွက်လာကြတာပါ။ဒီလိုနေမောင်ကရှင်းပြလေးတယ်။အင်းလေးကျုပ်နေနေကတော့တိလဲမသိဘာမှလဲနားမလဲတော့ထွေထွေတူတူမပြောတော့ပါဘူး။ဒါပေမဲ့ကျုပ်တို့ကသတိပေးချင်တာကတော့ဘာပဲလုပ်လို့သတိဝရိယလေးနဲ့လုပ်ကြပါလို့မှာချင်တာပါပဲ။ gain အပြင်မှာလည်းအတော်လေးအေးလာပြီ။ဆရာတို့လည်းခီးပန်းလာကြတယ်။အနားယူကြပြုံတော့ဒီလိုပြောဆိုကော
ဥတန်ပေါ်ရှင်ကသူ့တဲရှိရာဘက်ကိုပြန်သွားလေတယ်။ဒီမှာဥပန်ကောင်ဒီပါဥမုံထရုကလည်းမိမိအထင်ရှိရာများကိုပြောဆိုကြပြီးတမက်ပေးထားတဲ့အိမ်ရာများကိုဝင်ကလဲလိုက်တာနဲ့မကြမီအတီးတီးအိပ်ပြောသွားကြလေတယ်။ညနေပိုင်းရောက်တဲ့အခါအိအိတက်ကပို့လာလေတော့လေ။တဲမြအတွင်းမှာဖို့ထားတဲ့မိဖို့မှာအပူရှင်ကြောက်တာအတန်အသင့်ခံသာနေခြင်းဖြစ်တယ်။တော်နဲ့ရူရဲ့တလေးထုံစံအတိုင်းမောင်စပြောရတဲ့တရွာလ
န်ပိုင်ရှင်မှာပေါ်ဒရာရွာဘက်ကိုဦးတည်လျှောက်လာပြီးခိုင်ကန့်စွာပိတ်ထားတဲ့ချန်စီယူနာလျှောက်တဲ့အခါခေတာရက်ပြီးခနာကြတော့အတွင်းကိုဝင်လာတယ်။ဒါပေမဲ့ပိတ်ထားတဲ့ချန်စီယူတကားကတော့ပိတ်မြဲပိတ်လျက်သားကျန်နေတယ်။အမောင်ရှိများဖုံးလွှမ်းနေတာကြောင့်ခြေတန်ပိုင်ရှင်ကိုတော့မတွေ့နိုင်ပါဘူး။ရွာတဲ့ကိုရောက်တဲ့အခါခြေတန်ကနီမောင်တို့စကန်းချနေတဲ့တဲများရှိရာဘက်ကိုဦးတည်သွားလေတယ်။တဲများနီးကိုရောက်တဲ့အခါခြေတန်မှာလေးလံပြင်းထန်တာကြောင့်တဲအတွင်းမှာပစ္စည်းများမှာမြင်းငလင်လှုပ်တယ်လို့မျိုးတုန်လှုပ်လာလေတော့တယ်။တချို့အရက်ပလင်းနဲ့အရက်ခွက်များပင်လဲကျကုန်တော့တယ်။ဒါကြောင့်တဲအတွင်းမှာအိပ်ပျော်နေတဲ့တချို့လန်နိုးလာတယ်။ဘာတန်ကြီးလဲပြင်းထန်လာပြီလား။ခြေတန်လို့တော့ထင်တာပဲ။ဟိမွေနာဘက်ကစင်ရိုင်းနေများဒီဘက်ကိုဆင်းလာလေသလား။ဒီခြေတန်ကစင်ခြေတန်ထက်ပိုပြီးပြင်းနေဒီလိုအချင်းချင်းတီတိုးပြောဆိုကဘေးနားမှာအတင်းချထားတဲ့လက်နက်တွေကိုအကြောင်းရှိရင်အသုံးပြုနိုင်ဖို့အတွက်အစင်းသေးပြုတ်လောက်ထားကြလိမ့်တယ်။အဲ့ဒီချိန်မှာအပြင်ဘက်မှလာထွက်နေရာကြောင့်တိမ်တိုင်များကြားမှထိုးဆင်းလာတဲ့လရောင်ကတဲအတွင်းကိုတစုံတစားကြားနေတယ်။ခဏကြာတော့တဲတစ်ခုလုံးတိမ်ငနေဖြစ်သွားပြီးတဲ့နောက်အပေါင်းအဘက်မှမဲမဲတရံကြီးတစ်ခုဝင်လာတယ်။မဲမဲတရံမှာတာမန်လူထက်နှစ်ဆခန့်အရံမောင်းမြင်မဟန်ရှိပေမဲ့လူကမမြင်ရပဲ။အပေါ်ဝါမှာလောက်ရောင်ရှိနေထိုးချလာတဲ့အရှိန်မဲကြီးကိုကြည့်ပြီးခံမရကြဖြစ်တယ်။အကောင့်တဲကိုမမြင်ရပဲအရှိန်ကိုသာမြင်နေရတာကြောင့်ဘလို့မှမလုတာတွတ်တွမှမလုံဝင်ကြပဲဒီတိုင်းကြည့်နေရတော့တယ်။မကြမီအရှိန်မဲကြီးကတလန်းချင်းလှန်ကအတွင်ကိုဝင်လာတယ်။လူကိုမမြင်ရပေမဲ့လည်းအရှိန်ရဲ့ပုံသဏ္ဍာန်မှာတတော်ဝါတကောင်ရဲ့ပုံသဏ္ဍာန်မဟုတ်ပဲလူကြီးတယောက်ရဲ့ပုံသဏ္ဍာန်ကတော့ပေါ်နေတယ်။ခြေတလန်းလှန်လိုက်တိုင်းညီကြီးသာမကတဲတစ်ခုလုံးတိမ်ကနေတိမ်ကနေတုံသွားလေတယ်။ဒါကြောင့်တဲအတွင်းမှာအိပ်ပျော်နေတဲ့သူအားလုံးနိုးလာကြတယ်။ဒါပေမဲ့လည်းဘာမှမမြင်ရပဲခြေတန်းကိုသာကြားနေရတာကြောင့်အသာငြိမ်နေရတယ်။မကြမီအရှိန်မဲကြီးကသူတို့ကိုပေါ်ကိုမိုးကျလာတော့တယ်။အိမ်နေသူအားလုံးတယောက်ချင်းလိုက်ကြည့်ပြီးတဲ့နောက်အတန်ကြားတဲ့အခါအပေါင်းအဝတ်ကိုတွေ့တွေ့ပြန်ထွက်သွားလေတော့တယ်။အဲ့ဒီအခါမှာအလုံးမှာတက်ပြင်းကိုစီချနိုင်လေတော့တယ်။နောက်တနည်းမနဲ့လေးနဲ့ခါနီမောင်တို့ဖွဲ့ရောဥထံဖုံးရှင်တို့မိသားစုပါညကကြားလိုက်ရတဲ့ခြေတန်းကြောင့်နဲ့အရင်မဲကြောင့်ကိုပြောမဆုံးနှကြတော့ပါဘူးသူတို့ပြောနေတဲ့စကားများမှာအကြောင်းအရာကွဲလွနေပေမဲ့လေအထိပဲကတော့အရင်မဲကြီးနဲ့ပတ်သက်တဲ့အကြောင်းသာဖြစ်ပါတယ်ပုဒ်ရရလူကြီးဖြစ်တဲ့ဥထံဖုံးရှင်ကတော့ညကဆင်းလာတဲ့ခြေတန်းအတော်ကျတယ်မြင်းကလေးလှုပ်နေသလားအောင်းမရတယ်မဟုတ်ကောင်မလွဲရောညကလာတာဟိမွေနာမိစာကောင်းကြီးဆင်းလာဖြစ်မယ်ဒီလိုပြောလိုက်တယ်ဘာကြောင့်လဲဆလိုက်ရဲ့ဒီလိုလေဆရာရေမဏိရုံကဆရာတော်တွေကဟိမွေနာဘက်သွားပြီးသူတေသနာလုပ်ကြမယ်လို့ပြောခဲ့တယ်မဟုတ်လားဒါအောင်မကြိုက်လို့လာပြီးတတိပေးတာဖြစ်ချင်းဖြစ်မှာပေါ့ဆရာရေဒီလောက်လည်းအယူမသီးပါနဲ့ဆလိုက်ရေတိုက်ဆိုင်မှုတစ်ခုလည်းဖြစ်ချင်းဖြစ်မှာပါကျွန်တော်တို့ကသူတေသနာလုပ်ကြမှာပဲဘယ်သူမှအနှောက်ယှက်ပေးဖို့လာတာမှမဟုတ်တာဗျာဒါပေမဲ့ဒီလိုရှိရဲဆရာရေတောတောင်တွေရဲ့မှနေရဲ့နတ်ဆိုးတွေမိစ္ဆာတွေကသူတို့နေရဲ့နေရာတွေကိုတခြားလူစိတ်နေလိုက်မကြိုက်ကြဘူးရှေ့ရတောတွေတောင်တွေရဲ့မှတရားအားထုတ်ဖို့သွားကြတဲ့ယဟန်တွေကိုနတ်ဆိုးတွေကမနေနိုင်အောင်ခြောက်လှက်လှုပ်တယ်လို့မျိုးနေမှာပေါ့ဗျာ။နေမောင်းအနေနဲ့ကတော့အဲ့ဒီအယူဆကိုလက်မခံလို့ပဲမယ်လေ။မိတ်ဆွေများနဲ့စိတ်တဘောချင်းကွဲလွဲမှုမဖြစ်စေလိုတာကြောင့်ဘာမှထပ်မပြောတော့ပါဘူး။အဲ့ဒီတော့ဆရာတို့သူတည်တနာလုပ်မယ်ဆိုရင်တော့မျက်စိမှဒေတာတစ်ခုလုံးကြိုက်တဲ့နေရာလို့ပေါ့ဗျာ။အရှိတ်ဟိမွေနာတောင်းကြတော့ရှောင်းနိုင်အကောင်းဆုံးပဲပြုတ်ဒီလိုပြောဆိုလေတယ်။အဲ့ဒီနောက်မှာဥထံဖုံးရှင်ရဲ့သားနဲ့သမီးတို့စီစဉ်ပေးတဲ့လက်ဖက်ရည်ခါခါကောင်းညင်ပေါင်း၅ကျုံအစားရှိရအစားတောက်တွေကိုစားတောက်ကြရင်တခြားအကြောင်းများပြောဆိုနေကြလေတယ်။မနက်ပိုင်းနေတော်မြင်လာပြီးဖြစ်ပေမဲ့လေနေအောင်ကြီးကမလာသေးပါဘူး။နေအောင်ကြီးကနှင်းထုတွေကိုထုတ်ဖောက်ရတာကတကြောင်တောင်တန်းကြီးတွေကိုကြောဖြတ်ရတာကတကြောင်နေတော်မြင်တော့မှနေအောင်ကြီးကိုမြင်ချရသလိုမောလွင်ပန်းရောက်တာနဲ့နေကတောင်တန်းကြီးများနောက်ကိုဝင်သွားတဲ့အခါနေအောင်ကြီးကိုမမြင်ချရတော့ပါဘူး။အဲ့ဒီနေရာရဲ့ပေးပတ်လေးမှာမြင်မာတဲ့တောင်တန်းကြီးများကစင်းနေရာကြောင်နေထွက်နောက်ကြပြီးနေဝင်စောလေးရှိတယ်။မနက်ပိုင်းတစ်ချိန်လုံးမှာနေများပိတ်စင်းနေရာကြောင်ပတ်ဝန်းကျင်ကိုတသက်ကွက်မမြင်ရပေမဲ့လေနေထွက်လာပြီးနေများကွဲတဲ့အခါပတ်ဝန်းကျင်ကိုကောင်းစွာမြင်နိုင်လေရော်လေ။ဒီခါသူတို့တွေမှလည်းညကခြေတန်းကြားရတဲ့နေရာတစ်ဝိုက်ကိုလိုက်လံကြည့်ရှုကြပေးမယ်လေခြေရာကို၎င်းတခြားထူးခြားမှုတစုံတရာကို၎င်းမတွေ့တာကြောင့်များစွာအံ့ဩမှုဖြစ်ကြရလေတယ်
ย่าเชิดามิวเนสุยมีจีบออกมาแล้วส่งตรงไปทางตะลุเชียร์ใจในแก่มาอากูบาดเจ็บมาไม่จุยอะไรเอ็งว่าเสียไปเฮ้ยเดะถ้าตามไอ้กิสารมาพี่นายอุทานพงษ์เชียงเปียวตะลุนั่นสุรีลาบิตรีไปเอาไปพี่ยามีที่ลูกเชียร์มีอันเปียวในใจเซอุทานพงษ์เชียงตาพี่ตัวคนจ้ากาที่ลูกเว็บเปียวเลยจงย่ารู้ว่าเชิดามิจ้าลูแล้วนู่นนี่ไอ้ยากันในท่าจี้อะเจ้าตัวช่างเวทีอะไม่แม่ยี่จีตัวพี่ตัวจุยไล่เดะแล้วอย่างนี้สุรมาเตะกูรู้ลาตีลามาติ
lain. Luji ye biar dia terus rasa elumula. Tilo semua laga nyalong kali orang tanah gue melede. Tilo biasa ni jazin, jangan dia bawa jodoh lari ni yang jika putra ya bawa pasien jalan lari. Ni yang jika jalan ni ni mana tepi tepi bawa lari. Soso ka ee da chao nyin ta chao niye lu miya su maa an ni nye lalo sha sha piu la chaari. Ni maa no pwee da miya maa le ki yi paan la gait miya da niya da gao mo zwa an na yu lai da chao bim bai miu miya bi piao ka a ten te lan sa mu piya la chaari. Da chao ma na sa sa piya ni an ni paan wenche de ta miya ko lai lan jishu yen piya se ni chaari. A ten chaare ka a piya ma maa shiye turu a pwee da diya ka ni maa ko la piyo re. Siya, a piya maa ee da yao ni de. Hei, baya ee de le ha. Ni maa miya zwa an o toa li re. Tilo niya miyo maa utaan poshi nu maa lwe bi ta chaan ti juan du ma shi ra chao akku lu ee de laare suray ka niya zwa an o toa mi li re. Bae ga re le. Ma ti u siya a miyo tu mi diya bi la aro a toga li laare. Tilo piyo ra chao ni maa ka a wisa le le jengo a bi ta lai piya nao a piyango toa la ke re. Tre wa maa a miyo tu mi diya u shani re. A poe ta miya gyo talu cho mo la pa bi me le mi mi ne ti juan du diya mo ta chao chichin ti lai de. Nimang kau mienya kah, amio tu mika, tingnya ini apa yang nak sate? Jono nimang ma, jono udui jenah solo ba. Hupari, aku wah dipuai kau sama hula. Hupari, nimang dia ni, nyesi ma di tay, sehang tu di tanai lepu lazara lu apa apa wari. Hupar dah lase. Hupari, dia, cuma ni mian kita riba, cuma ia baga udih balu kau wari. Aku cuma lah tercara mau bau, cuma apa aku ru lepai kain lu lepai dah wase. Tilo mengkli apa yang ini? Kita reunia apa ni amale? Siapa himuna tangjau maba? Tiga jareka, alam mana orang tua jari ini? Bayang soto mengkli apa yang ini? Siapa himuna tangjau dengan ama? Macam ni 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 alu terjun ni ajar pade? Utang pasinga ni mana ni kuka ka? Siapa lain tuan ini? Tama jodoh. Macam ni siapa tak cello? Ubat demi ni lah korang web sini. Teri tano? Tilo tuju teri piring. Jenaruk punya lumia jisro, laya ma ana siapa? Siapa ni? Tiang ni alor laya kain pih pare. Nada kau mabe alon pih pame. Kediri sura mengkli ya sekali, alon kau melay selur esanta pih hensi ye. Aku lola pih dah jisu jemari. Jenaruk tanya laya kain pame. Tiada piaga, ni mau ti pane. Uban kau nuk tanya laya tua caya pih lili. Utan poshi ngaro si pusane, tapi dia tata tani le. Tapi mele, ni muka, semua punya macam ini, tanah terlalu aduin etema, luya maya tetap kekal, mengkli koyan aku like kiri, siapa yang kau jauh dekama, kediri mah dia terlarang mupe, tetapi apanya ni larang kita kau tu yari, tu maya apanya mah, jangan dah dengen ya jangan apa bi, teruga siapa yang kau bawa mah sengsai ni cintai, teru terlaro ni yang jika ada seni bi, lekui mian bogo apu seni tapi ni jangan yang lihat siri. ผู้ดูแลยามาเลี้ยงมีอะไรต้องใจมาชีเอต้องแต่งกุศลเอาเย็นไม่ใช่เลยกว่ามีมาพิจารณาเช้าใจอะไรเอริกาไม่ได้ไปใช้เอ็มูจามาก้าวไปยาเซียวิสันลารีอันนี้เดี๋ยวจะเกี่ยมยามาย้อนสอดเข้าไปเลยอะไรช่วยกันยามาเลี้ยงวิทยามาเลี้ยงดูคาดูนี่อะไรตอนนี้รู้ยังจะเลี้ยงใจจะพยายามเลี้ยงมีอะไรคือกุศลเย็นอัดดูเช้าใจอะไร เนี่ยน้องเนี่ยนี่อะไรจะเป็นแม่จะต้องเนี่ยมีอะไรจะว่าบุแล้วตัวเขามีอะไรมาบุตัวตรงอย่างสโลเนี่ยจะกู้เรามาช่วยเนี่ยเนี่ยช่วยเนี่ยเนี่ยปีพี่ไปตัวกูลาคอร์เรกเกตุรีเนี่ยลุงเนี่ยจะการอตัวนี้จะเห็นพี่เห็นตัวเราจังบรรลุมาไม่ถูกใจเว้ยใช่ไหมใช่เลยมันแม่เนี่ยตัวเมียตัวนี้จ้าเลยนี่มันที่บ้าอุบันกันเราต้องอย่างสโลมาหนูเนี่ยตัวเมียมุจาว่าบุ ตัวต่อเท่าๆตัวผู้ลาบจ้าตัวมีพิจารณาตัวเจ้าเป็นแม่ขนาดจ้าตัวมีพิจารณาทวีเมฆคู่ขามารอบพิจารณาเนี่ยนี่นุ่งเนี่ยเกิดเรื่องลมเองคลิปเดียวกันแต่ตอนแต่ตาให้มันพิจารณาในเก็บไปเลยตัวรู้ลอยใจยิ่งมาจีต้องอยากจูกันลงสวามหัวให้เป็นแม่มือพิจารณาจารามาเอ็งว่าจะพิจารณาน่าสนอตัวรู้จุดดีตอนเจ้าก็ชั่วโมงมองชาวตัวจารีรอยยิ่งมีชีวิตนี้ปุ๊บจะเจ้ามาตัวยาเทศัยอ่ะคู่ลอยยิ่งชีวิตนี้ก็ยาวแล้วอันนี้เนี่ย
Tapi mai, teru wisan lari wisan alam karo, si ini lang cah cah dulu, sesuai solia si ini lori. Eri ni aku yaje ka, lugu lete, nyesi lele nanti baka, ni ma ani ko kaka tutup pelai ding. Siadari tamila, pale gua. Home kliyo, jane apun yang selong, cayang macu macah jau, luriyo home aku cai lam tu. Eri ka, jane aku, mati mata kekak ciri ka, teru la korek kedri sura mengkli ne apun yang doma, cuy lawa macu be, bagi pemandan si ni aku tu yaja, ane ngero ane awat jali. Taro teruah. Dia ni ya, di lain itu tuan ni jahat sebi, lejeng ya ni lu. Kau lu datang datang tuan ni jahat semua. Uban kau ngah di lu macam cahai deh. Datang jahni aku le, bama tapi soraga macam cara babu. Erika, Katerika, aku lu tapi pemain tua cahala. Di lu abang ni ni mili. Eh, di lau tu mabe main labau. Lejeng tapi masih orang ni lau pemain raba. Di lu ni muka, cakap lu sesuai ni ni cuci muka ngaji yang pemain cahai deh. Tapi le, cuma ni ni asyik tua cahaya. Huma apa sah ni ye? Tilo biarkan keterika si macam tuan raja ni mahu tu yang mali kita mian dah naza ya be nak kalai caya biar ni, tni aku yau deka, do ne do, siu tren cahaya ni aku yau cari, keterika raja, edi cahaya si bama cawen tuan deka, cepat cawu tu ma cepi dalu atan tu, matem aku cahaya yari, tu cawu tu malah deka, tepi mian bama lagang, tepi cungu mian ma dolagang, awen nazi mian cahaya lu tu cahari. Raja ni muka ini mah sanggul lari tengah kosui terlalu deh. Eri cina kau mianane, keterika nak kau pialan labi, terus dia pialai tane. Turuko jamu bukan lari lumai cina mah, tore kau piawan tua cali deh. Eri nak tore masa sanggul aja sen, tore senyum senyum mah, tapi awak tay, lolo lalat tuan lalat suani aku tuja yari. Amian apa no? Eri tuju mah, tore sen pasu no lolo suani kau betari, tapi awak bimai tuju netaran tu niliori. Cacat teh asal sih tuju seni kau tuju bimeli. Turuko belum masa mumuwe, turu pada tuan mian tuju tuan kani deh. Aten cacat mereka. Jauh-jauh ni yang mampir lalu cari asal umian siapa kau yang tua cari. Jauh-jauh jemnya apa masih le, jauh pihut amnya kau. Sehingga asal umian terdah tu tuan pihut lalu cari jauh, kena cewa lapi le. Eri kuma, tu ne tu ne amnya ka, mesra amnya ni cai ni alu tenje bebiang so ni cari, sekoma kau webje pari. Eri kupa wa kau cakap ka, keteri ne tu lain lain lu ni ka, apa mana ye cabe, keteri ka terus tanya kau, kau ye tuan pihut kau kau tua le. Adun gua jauh dekah, bumbu angau cari. Kuji ya adun bayi mah, bumbu kenal labi. Nia dah ikhlan dah mah. Sekurang kurangnya ni alolol ni ya lumia suaku tu cari. Teru wenda bi meli, adi lumia ka. Lama kau masih cari. Teru alol dekau dah lumia lokai ni cari. Selain show tua caya, adun bayi gua jauh dekah. Kediri ka akan tu adun gua kau tuari. Adi ikhlan ema, sebagai kelantai ni asyik bi. Teru mah, cakap tanya ni tu lalu tak sempat pari. Tuh ye layak mianku anika tu yang roma, tu lalu tabo ma, anu biaya mian lara kau teripu mizari. Kedirika tu dogo, edi kene masih ye kalau time mian poma niat bikai bi, anau pun masih ye akan terkena jengko wenduari. Kena jari akan jema, atau ye jin labi pade, siaji usaka tiba terlalori. Tuga ni mau nugo, lonsuan lay lay piungan ye piungan nusa bi, kalau time terlang poma wentai lay deh. Aku lom jema pi dah mesui ni tu ya, mian sah wenda pi awari. Cenoi ni mian sakar di bawa, udi balu konen bari. Tilo mesa teka ni muka, teruye mianya kau pialai mesa lili. Aten cara kah, keteri piang labi, tatu konen tetarai piang mian kau cabi lili. Aku rokhi bela cara, ti si piang iko tangan, cete amau pi tawa lime. Taa grapefruit ti ni kau, piang ini yo sabi, jauh tu esen ni piang cara, tau ti cawa. Tilo piang ajaun, tu yang ni teruye piang iko tawa caya, sen rema mian tawi, kena cema we. Aye mian pialai pi piang la telu kan salai caya ri, kena caro udih baka sakar sari. Cenoa le mian pi dah dia bawi. Tapi me dia orang ni lah ado cabi suwaro. Tapi me curiwa mesti mah dia tau baju la caya le. Le tetap bela. Mau bau. Cenoa sihang tu dia nak pengen ni ba. Mesti mah dia tau ma. Sihang lu nyuri ajaun ni ada penyaru le labu la caya suwaro. Atu tu piano sakoma penyaru le la cenoa la raba. Ni mangga di lupa lagi deka, sekarang di baka, ada entah apa sahaja yang pion ini. Di penyari ya, jenis pemain suara sih rosih kebuari. Tapi me, tapi pione, tapi mau pakai dawa bi. Tapi udah bah di mana lalu ni ya, semua lalu ni ya, belum lalu ni mulai. Juga semua pionya wadah naparo di luar di tuan cina ba. Nampak pemain suara deka, muka pione seni, pelan lema, cincar di ni nane seni lalu jiwu di yue tawari. Nasong. Mau mana mesti naik melulu asal tu lebih lor, jauh lengan ni mah atau cakap dua siwa tawari.
dilo saka di baga ee se se pyo li yin. Ta pien, akku uti bai yue za diya ato pye bi la yin. Jie ten de lao to pye bi so waro. Daria ta waro. Akku meiswe ruwa da kutaka penya le zangwa da charo mo ba u. Ta ke lo, shui hao tu de da nai lo zai. Di niya do wain e wu wima lo po. Ku u lo te da cha ki sa yu se muen za po da di bai jen lo kwa kai na ba. Dilo saka zare ka ni maunu tong yau ka say te ma da miu pya toa zare. Mimirogu elima tong bi sakangu pei ka ten wai de ni ne tiri bi niya gu le shen mi lai de. Tabi mele ni maun ka mati han sang bi. Pajang le sura de se lao shen bia wala uti ba. Dilo mi lai de. Eri ka saka di ba ka tu shi ma cha ta re jau tui kwa gu kao yu bi da zai tau lai de. Lu lo ka ma da mo ba u a long dwe si sura te ye ji ye. Bi niya ma we pye pye tu si gu si sura ta re. Si jo re sura jane lu liu nao shay bi ya bi. Me su ruwa di ne ma da zing ni sura. Dini ya zong ni ba ma di zang ma mo bu. Da zang jo ka ko bi bio bia ra. Si te ma ro bu lu ma ma ti zang ne no. Di lu sa ka di ba ka a chou ta zong li da ne bio lai li di. Akku lu ko bi di bi ya u di ba o jesu di ma re. Da kuro me bia zi. Jano ru yao ni rao bu lu miya di lu ko kai ne sura li le di zang ma re. E di ka sa ka di ba ka toa miya po ao bio lai li di. Jo ka di ne ma ni ya za bi sura. Di ne a dui ya zong ni o ma di ya ma shi ba bu. Nao bi zong ma di ne ne zong ni le miya shi de. Mei sui ru akku lu da kutuka ko bi di bi ya ra a le na wa re. Akku lu bia bia ra jesu te ma re. Jano ru bia ma u me. Kao ma bi kao ma bi. Tami ye, e da riu ne sa ti lai bu bi lai ba kwe. Shaka u le ko da bi, e da yi ne mei sa bi lai ba. Di lu bia ka, saka di ba ka akhante bia wen toa re. Getari ka, lakko tong cha di bi ko lai te ka. Nao akhante ku te ma tra la re chetan ku cha lai ya re. Di chetan ma, nya pa ka, taru cha lai ya re chetan miu pia to re. Shaka mi shi e lu ma, lu du da so bi me le, lu ne lu wa ma tu we. Lu pa lu ji ne tu re lu twa ji te u pia te. Shaka le, ta me lu miya ten ha sa ka miya le re. Lu mu ji te kong lu cha te ka ta la re. Chetan te tong tong ne tra la re ya ka so du ku ji bi. Tong yong sa lo, nya pa ma cha lai ya re chetan ji ku, te le te di ya cha re. Getari ka, taru ku ko bi, si cha ta re niya ti ku lai po bi re. Edi niya ku yao te ka, taru ku no sa ka, ku shi ya pa ku piang toa le re. Taru twa la re ka, chan si yu asa na ma shan liya ta ne, taru ku lan zi ni re, shaka ku zong yu po ya ku tu ya re. Hello, we pia se, na pai ma ro, di lo tu sa ne zong ya miu ne, tam ma ma tui cha ra zong. Ni ma no duri ma, taru ye yu e cha ta, tu te ta na lo ngani ku sa te lo kain cha ro re. Edi lo piu lo ya, taru ha, lu su na pwe kwe bi lo cha li re. Ta pwe ku ni ma ka u saong bi, na ru pwe ku u ban ka nga u saong li re. Edi lo ati ka ta bi sha pui le la cha re ni ya miya ma. Padali bota go bohu ta bi, tang ba ma, ni ris ra miya ti ku lakao. Nyao pa ma, ashi yun yun pa ma shi de keng a miya ne, pya ma bota ra miya ti, atwe ma shi ta re, bota ka ya da wai, siya za ju, le leng ta, wita li, kuti na yo, leban ni, ta witi da wai ku, na aung tiya bi tiya twa ya du po li la cha re. Edi lu li la ya ma, shi ni pa miya swa ka, liru a chi cha ni chan ge re ni ya miya pi pi, ta mu ma pya nai ne, shi ha amui ni miya du po li la du shi cha re. Thiru tutu ya, shi yi ka ka, sa ko ma atak ku, ta juan tu miya ye a san nui miya ni chan ge re, ya za ju ku atu li la ke cha re. Ni ma nu ha, tu di tana lu ngay miya ku, na ni ya kwe ka pi lo cha ya, thiru pwe ka ya za ju ma pi lo cha bi, u ban ka no pwe ka ro, hi mui na shi pa ne di zo ku toa yao li la cha re. Di ni ya ma, ni ma nu toa yao kere ni ya pa ma ma tu cha bi me li, u ban ka no toa yao te ni ya pa ma ro, tu cha mu di zo ku tu ya re, thiru pwe re ma di yao ka, tu di tana lu ngay miya sha pui tu po ni, to za di ni ya ma. Toa la re di ye te kango le miya lai da zao, da chan apwe ta miya mati yo, da na di lakku swe bi, te ye na gu lai ka pye li re. Te ye ka, tu na ma shen du le la di gu di ye ka, tu ru si ya toa la re zong hu dwing gu, piyan wii bi yen ju sa li re. Ta bi me, tu toa la re chan si yu mu jo mi ma bi, da na ne piya ta chen ka nge le ya re. Da na ji sa bata ma cha ti me bi me li, ni bo gu le za toa bi kana za re ka, cha chen piya ta la re. Ta bi me, da na ta ma ka, cha chen an ni gu shong la bi, Ugao na gu jay bi, nao da cha tapya lai te ka, malo nai no bi nyin cha toa re. Thiru bia ne ka, edi di ye gu, sakhan gu shan aung te yu la ge re. Sakhan gu yao te ka, hien liya dwe, di ye gu pia lai te ka, tu sa mu gu dwe cha ya re. Di ye ma, ta me mu hui, a dwe ma sakri ya miya da san ta re, sa yu diyo ta pia bi ro re. A bia ma a ji bia, a mui ne a ta miya ka, di ye ye khana gu se pia bi me le. Gu khana re ma gali za ri ka ro, sakri ya ri ta pia te. Tane ta ya ha, sakri ya di chu gu ti me pia zi lai da zang da,
Tiago Yagate Tete, Tegeluda, Sacriarico, Matica Mepiasi Baga, Thru Tiago, Penine ma Penujana Mam Hopavu, Tiago Rema Tetare Sacriarico Sese Yaka, Acceptare Tanga Poma, Nia Biaga, Letta Miaga Nitalia Shide, A Totu Sanavi. Totua Tiago Tuyane, his address will be Wena Ayane Piulara, Tioto Masayo Pinima Diari. Tilosoino, Shinni Bamnazwa, Shoma Koma Bagashonare, Sakoma Debinaria, Akuti Dine Mashi Diazwa, Tisa Toibo. Tapi, Titebina, Tetua Pu Pimli. Taro de Ta Pama treated to Rusinza Damlu Babu. Him went out down here, Usaka Tiba Levi Patumum Pianile. Tunia Gurema, Sakriarine, Alolonia, Jayari. Zotin Pioye, Alolonia Lurama, Lucity Hoyalam Pionile. Say Ablu Tilly. Zanote Pioye, and I say Otimia Pinim Lam Thu. Together, hot as so in all, do ye succoma debina, a dom ye marry lupio mavi. Tasso in tua, so do long and draw, and now shap you namla. Dilura pimemetu. Do low to lobby, so do alle, so do lo jarabe. Pamamma does I mau. Do name of a thing, pam pipao. Dilu ni manga pure. Babata also be me, a cura patayabi tene. Dilu ubanga pure. Patale. Dima usaka di by a sayo de con, so do luria. Pick at the piapi, pansy labili. Do jena pamla. Taro, Santi Matia Mavi. Edina Ma, through the trigger, the tongue to Titana, Zanke Sanya, good Piosoga, a tinkle to Azali, Yabe Yate Camaro, through it to a two Zamunya Sate to Yarari. The Kanya and Tilama, Yosaka, Zali Yari, Zama Puya, Titan Tigo, Zabi Yari, Titama Pientanazan, Second Kulon, Titan Dolarazan, any driver, Lenulari, Titan Dina to Yemeti Kuga, Nimano Second Tani, a tongue and drinko, the Lens and Lanwilari. Edinama, Jimetica, Dedalon Dringo, Winta Bino, Machimanoma, Tama Puya, Odenti Twalari, Edi Oden Zayarada, the Tan Demia Machini Durega, the Nelen and Yasa Ubi, Oden Zaya Tebego Biduadari. Me Amya told her a dead drink with Yateka, Ningwinga Makala Babu, the rope of Poydema, Lutama Diama, Shopia Sempia and Itani, three idema at the Pioniaco to Itari, Nimanga, three idema later to Nico Gaka Santa Tireka, at the Pioni Pizza, same Gansia to Yari, three a lebe drama, in a Pientane, Shawit Kune, Tinia Tapiate Kayarazan, Pazane Naka Drama, Dumia Toka, at the Pioni Zepiate, Nimanga, Miane, they only do a lebe drago, they tati a car, a new man so near, let out Tayati Miaco to Yari. Ta Tiaya went up to Abisa Tesari. Toto my gentle bola visar teta navy. Mohma leo, Lutatia car, Usakati bonnet, Sasa patanimets or to teta pione. Dilu nimanga matatalade. Diosia, Palu salo celebiova. Togaro namuso, salomavi. A cupiata, Toto, tatalavi and sarabi. Ninkani, dita solama. Dido, the cucuro dobiamavi. Dilu tata to drop your light deca, tempueta alonga, the young maga guatem puta babu. Nimono Puema, Lotomatio, Tison Gayare Kayama, Apoedari, a salon of Mugo, Tikai Piazze Gedi, Edija by Maro, Lolo Yasemave, same Pian or Piketari, Davi Mele, now take your name at Zareti, a teeny Matuta Pianeca, Bowman Dipia Pietaga, Mimiro Lucia Lomiago Salo Zari, Edil Loni Diama, Danyama, Toma Puea Titan Tioza Abbe, Jim Mete Yolaga, through a tema Lutia Tison Tabian Lady. They song Boma, a Jean Lumia Atai, Levi, Nikayarata, Mashumala, they song get in Piapari, Nimanuma, the Payendu Gomatuyabe, Mimiro of Puere Malumia, the Albidia at that Kanyarata, Macantesia Gonadalo, Toda Piaciale Pianidori. Lunia, they song Tapireka, Karailu, Yaba Dima, Sita Letta, Mani Wuntarobe, Aleta, Kintaka, Itayari, Tabi Mele, Jandu Winareka. A conte matuyarazan, Palo Topia, Takayamago, Matita de Gema, Mimiro Puema, DLBDL, they son to Azarama, Akusoni, Toyashibi Pitwa Babi, Dilo, DLBDL, they son Nijayarazan, Jelly Mali, Mimiro Lubeni Jalam Lesobi, Tatina Draga, Mimiro Lungango Pia Am Lona in Tara Babu, Tazan, a poet comes up Pia Nimanga, Mimi a poet are in Dilo Dime Lidori. The not the warro, Shandu Larago Taisan Nimesa, La Mepi Pietri Lightenabe. Senelluri at the Bodale Edika Upanganga, Pietu Yara Hobabi, so to Abadu, Dotra Jamale. Dilu Mili, eh? Ubangale, Tesabamia Sinsa Jalu de Luri, so to Yanshara Badu Shumali, Usakati Babi Piamapo. Dilu Pioi, Mamma Tine, so to Doka Binia, Usakati Bale Pianidalu, Tesat Udiole Pianinabe, so to Aduru, Doyan Sharoma, Tini Bosolam, a Capula.
Dilo Luji Pipi Sense Sasabio like eh? Kabime, Jono Tunetka, Titai two lights in the ye. Taro Siadabo Babi. Dilo time maybe, Ni Mount Tipa, Ubangana Utan Poshenu Leoka, Sakoma Kubashiago Tala Ketari, Thru Leosalo, Mepia the Napawi, the Nako see you Salatari, Eddie Lankiko, Takona Kalthonke Buratang, Pian Pian Tata Tonaitari, Thru the Matari Sina Kushoteka, Tipa got the Tipi. Sia, DC Ujoin, and yet Kukune and yet only she, Bulu Mali. When are we amabe? Do matanati parabe. Go with Shamulino Pieta Piagua. Tilo Pioca, the Natio Sente Kaisantape, Tatari Sidringo Winsari. Edilo when I dani, Pediama Bola Mamatide, a tapi that to go Matemaque Zalayapi now. Don't add to my Lumetin Yau Tolari. The Ruha, a winner Dimia Wisen Tarazan, show Yanko Mimiabi Mele. Don't end the Mare Kuhamiaro Shitari. Duroga, Shamuyan Wilareka, Nimondoga, a tipia tari than a dinner tipia lazari. Nayasalo, the netis and yet drunken aja, Naku, the dog we shall only tatari. Dosegamu, canadima, piancon talaraja, the chassi, tapia laidoma, the thing in tatari. Not a lumenti to la tabiani. The Neha, the Roko took up in Izati Dwaza Hanshidi, a young Tomulazave, Pinama Pawain Tazari, Maturore Tinimu, and Agalai, the Nene Pitayenda, Saint Pietalai Day, Edite Mavi, a Salmia Shia Bama, two Tari at Tapi Dalo, a Danda than Topolara Gozala Yarani, Mashimana Mavi, the Roko Pawain Tari Lumeti Rima, now Tongo Biale Dwazari, Eddie Kama, Leota, a Didi Tapinsanine, Kanazareka, the Roshiago. Usaka Tipa, Gitrine, Shaka Amishi, Lutuazi, Rosalatari, Shakama, Tamelumiate, Alone Tene, Shaka, Nasaka, Nipa, Nia, Tugo, Modiari, Tuha, Awimetine, Tugo Long Totabe, Nana Droida, Portalide, Lena Pama, Wisho, Medi Dremashirata, Midi Lena Mukai Santara Gomatria Babu, Shakaim Yanama, Ludego Atatuntati Bama, Kazamu Gimenebe, Dema Catania Shide, Tuma lena padi piase, mapati piase, canago arshipi daikaibi, below mam legume, through Leon Sloan de Dalidi. Nima setema, mimi elotamatitogo, lay out the piani de deacama, shakanya piani malalo duini mire, get rigaro, nima dogo, a culo mamioli medula yarata, tuma yamiana boma, an ordin so in timia jotri polinia shibidori, usakati bagaro, nima dogo, tuya pinetri de hunamaga, malama gamma lay dani a lumenia go to salenti be, casamu game any at beyond the taco biolaye. Edit young will I, below edemu, below joa miss on a biometa, so yet piababe. A coolo missy rudre, below a bed no shepherd or dumb memory. Dilo too tiny than a biolai lady. Shower it utiba. A coolo pia, same gomo. Oh, dumb as amluau. A coolo a woman did it, and not a berry down, genoa piami anna niaraba. Missy did it, a coolo a jedi lia bon towino, a jedi kisamia shini lura. How day? Jodo kisa shilulara. ကိုဒီနယ်တွိုင်းမှာသူတေသနာလုပ်ကြရင်ကျုပ်တို့အတွက်အနောက်ရှက်တဲ့အများကြီးတွေ့နေရတဲ့ဥတီပါဒီစကားကြတာစိတ်မကောင်းစရာပဲပြဿနာတော့ကြီးတယ်တရားပိုင်းတွေ့မှာပဲကျွန်တော်လူနည်းအောင်တော့ရအသက်ခံလိုက်ရတယ်ဒီတွေ့ကျုပ်ဘာမှကိုကြီးပေးနိုင်မလဲပြောပါမေးဆွေဦးစကားဒီပါကသူတို့အနေနဲ့ဘယ်လိုမှမသိလေဟမ်မပတ်သက်မှုရှိတဲ့ဟန်နဲ့ပြောလိုက်တယ်ဒီမူရကိုကြည့်ပြီးသူတို့လေးယောက်မှဘာဆက်
lo, kau lo ngai piao, no shalai, tika mama bu. Shalai ni netop ya mesra, ti se jenu lah piao raba. Erika, usaka tipa ka. Mesu iya saka, tika isa ne patabi, jodoh bama tanda si ni apa me. Jodoh kura piao wana si, tacharang mau pau. Aku, mesu iji ro jodoh niaya ente ne patabi ro, jodoh ne belum mama tasaun surau ti tha se jene. Ti lo bama li tane piao lai de. Ti saka cara wanda wari. Luwe pi pi, tri sama pi pi. ตู้ซีโกซีสุราโรชีจายกองซงมาเวแม่นาบ่เปียซีจ่อยลือสุราอเป็ดชิเนลุซัวมาเวอุสกะติบายสกาจองอนิมาชะนีเดยะคันซุเรลุทวาซีกาลั่งลุชะชาผิดลาเดยถ้าจองติบารุตตุยเลอะเยจองชิยมิมิรุมาปาลายตะเนตเตโกต้องปิゅนายเยอะเซนเตเปียลายเดยอะเชนนี่กะเตมาตวาเปมิสุยเซมาชันทุอะเซโกชาวลุยอกเคนอะเชนนี่ผิดลาเดยดีเชนนี่โกชิมิเรเกตรีกาจาเรมาวินยอกานิเตมุสกาโกซูชาลีเดยเตยะโกโรจมะเวตังแมมยาซีอะโกโรตุยนิยายคักเครุอะเชนนี่เนยูบิอะเผ่ปออ
Dilo Biorajong, Nimondo Rile, Shisamatodabi, Nazan Pianella Tari, Usaka Tipane, Shakajiruga, Nama Zangetabi, Gatherica, Neta Siunati Lipo Pide, Siuna Yoteka, Gatherica, Nima Aniko Kaka, Totoli Pialite. Tama Akuru Piosarishi, Manapia Labi Yama, Dito Oya Shibano, Akuru Lanamla, Dilo Bioga, Nimanga, Atenta Ansensani Pima, Counted Ten Nipialite. Kamili, Gulagabami. Dilo Bioga, Leota, Edinia Gabiatalagetari, Notani Labini Yoteka, Nima Diote, Gitri Tintania Gutbanya Pisinese, Dibaga Simtaswani, Sia Diotolo Pipamla, The Rodria Sitara Mo, Doja Siao, Nyogue Tompa Mido Cabe Macabula, Dona Polake Biamla, Dilo Biolide, Shahi Diba, Madia Tebedome, Dipo Manga, Gonsansura, Poetine Patelai, Alonga Madawashi, Digazanga Yang Pishime, Mobuli. Siat Koko Piatoma so in Lutanoa Bioraba, a podia barabum gaunla. They don't to lavao, dear Tevetome diba. Menuang am Shia Kema, Sakama Kusai be Sanzawa. Not a say a limacayan, alone let the dibi tower. Dilo Mazaga, Lua de Lenepia see the choco you sang gar, a moye dance up your etema, Shuraga Poma, Pingo Tolagere, Layanga, Leguimia Pogo, Mongwaza Jasa Nide, Labinia Tedata, Nenia Zani Bimele, a Lianga Gonsamishawabu. Nimaha, Delta, Drakonsan, and Shalaya, a dance areca, Leguina go jogabi, Dora and Minimu Shaldeca, two tire at the Tango, the deep humi light day. The lands and Lenari, Titanzigo, Awima, Dalayanata, Nia, Dango, the Kubigo, Bumikaka, Tinico, Tilayari, Tania, Tedanga, the rope bony apago, Tazanta, Nilarata, Tolon Putanago toka, Mountain be at the Pieta light day, Teda and Nico Shalareca, Dango Noma. When I am out with Halide, say then Anni Lareca, Yetim Yarrow, they don't lalide. A he made it cooker, don't over go to Zalaga, say the leisure tenth holiday. Nima Wuniama at the Motila deca, Bama Miabe, a he made it cooker, don't go over go to Taniago do Yari, do low of Malowan Babu, the Nako Ascente Gaintaga, a temperature of Pianabi, a tinico genese, a he made it, don't go over my Pianashu Dari. The Lansing Lantwari Tidantiga, Tango Onima de Pipi Pianle Widaga, a dance are a cap yadwari, a dance are on Yinibi, Sitayalo de Kama, Niamataga, Do Sapako Satrakeri, Do Dosa Nashauteka, Dodo Maludia Tolari, Gidri Bepipari, Gidriga, Nima Onigo Shauteka, Soy McGinn and Lidane, A Guyola Villa, Lago, Dania Dodaya, Dinia and Yamagin, Dilu Toyo Mohide Lidane Dolai Lidane. Dini Maro, Gitri Gule Simchaya Bau, Palulesero, Gitri Tola in Yama, Sosoga Zaniae, Teda di Piatra in Yabe Pete Minku Bea Tola Likiti. Da Nama Piazigo, Akuro Diniani Miazon Toya. La la, Dilo Corata, Nimole, Duma Koyana go like Kede, Sosoga Nima Bonia Dangone Minimu in Yama, Donzo de Koshide, Gitriga, Dugo, Eddie Donzo Bogo Quadali, Donzo Boma, the Pentito Shibi. Edinia Galanzi, Laya Mumoa Ama, Sakoma Gusakama, Asago Lamianine. So ye toga shall need a Gitrim Yanaligo, Atena Miari. Go, Bamia Piosa Shilule Gitri. The Taramo Balgo, A Gorodri, Dina Dragma, Titania Malutaba. Tabi me, Sakoma go drago Ramalata with Piosinuba. Pazale, Menui Yutaka Valley. Menuri Baloni Tires or Pia Mapo. Tomorrow, Erario Dikumishu. Aloa Abasis in Atibe. Second, the cool machine, Lure Drisani Aloa, about the Tawari. Do they so in the shin so in Shinzari? Tawaro, this camera she, Lure Drisani Aloa, Lu City Drisani, a city of Hotaela. Martinaro, Usakati Patuentare Drisan, Sayo Dizzi Velutene, Ara Hotla Gidri. This guard Zareka, Gidriga, attends on Sensani Bima, Pimpioli. Hoparigo. Second, I went to the cool machine, Lure Drisani to Tomimia. A bay, Sakoma, a depianyan, a pillow tire, sail de miari. Lucid him, she bore hola. Lucid your shibari. Goshi, my jonny, meow. Lucid your hoya like gidri. Tama, a palm we tie, Lucid Bagoy. De sail de ya, Lurine quemiao to lari. Udi babble lotus ratin, pia bala. De marshi and Luritris and ya, Lucid race and sitting at the resura. Ludia de wine, a lu should be. Do ya, Sakoma, a depianyan, a career you tabby at that betara. Tata, Lucid in it. ခွဲမြောက်တူနေရပါဒါပေမဲ့အဘဆိုင်ခိုင်သမျှဘယ်သူမှမငင်းဆန်ဝင်ကြဘူးသူ့မိတိုင်တသွေးမသိမ်းလုပ်ပေးကြတယ်သူ့မိကိုဖိစနေစုဆိုရင်ဆက်လက်အသက်ရှင်ခွင့်မြောက်တန်ပေးလို့ရှိရဲ့ဒါကြောင့်
Aba uti bau, shi dmiya lu alonwa zau zari. Go ten tae dai me. Ta te di niya dwe go, ta cha dui la ma jai bu swa ba zau le. Ta ro tu lo niye lo nganyu, ta cha lu re ti ma su ra ta chao ne. Tu ye sa koma atte pe nyariu, ta cha dui ti ma su lu ba. Ta ro tu lo niye lo nganyu, ta cha lu ti ma su ra ta chao ne. Tu ye sa koma atte pe nyariu, ta cha du ti ma su lu ba. Aba uti ba, shi ni bau miya swa kriya. Ya za chu tu wai ma shi ye sa koma atte pe nyar shi ni na so miu za tu ba go. Tusima sakoma atatinya ne patate lawa matane shire. Akulu pya pyara miu taipi jesu temari kithri. Ko miu ko jansa na tanamire. Miu tuyare kama doka tuyama nini yeluron temire. Tane jayin akulu tija niye poare yaani miu ko kete jamaare. Ta ko yene ma shire tisa saka pyara ba kithri. Tilo pya ka nima ka kithri ye nunere lele tupakko sokai ka pya lai de ka kithri ka tuko nyalongali awainta ne tanazabwe moji ni shari. Edi nya ka tarunhya ta tayaanse jokale miya nyitwe ke jara surama mama babu. Nima sakhanko pya yao laare ka tipa ka nya ka taru chongtri ke yaare endiye chanko pya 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 re. Siya nya apyen trotha bhi tekmi chao chedan pya pya ne jengme yao laare pya. Tita ka ro chanor alam patuma me eja bhe ne tani haji ma pomi sao ni ke jara. Piyomao, tu yao laro pa pia cha di le. Tosan tai me, tu wen laro o shei pia tu yare, luro ma tu yao. Era ne, chano ru le, lanai mi ene wai mi toji ro, luro ma tu yao. Mi ko ngui lulu, pa lulu, tatatakura kaya yi mi jare. Ta ne, chano ru ale, tanane wai pia cha ro, a piang tra pia toara tu yare. Ato tu sa na ve. Luta ti a kaya, akau te piang ni bime, chi tan cha ni yare. Ye te mo tau ni eno, ตัวใหญ่จะถูกกูเรียกเลี้ยงชิวชิยามิลุจันโอ้อารมณ์ตัวจ้ามามาสุดเลยตัดทีไปเอริกาอุบังงงงาบ้าจุดดุยซาซานเนี่ยเปลี่ยนไปจุดถึงเปลี่ยนอีโน่กูเปลี่ยนลูตาตมาตัวใหญ่จะถูกเดี่ยวเปลี่ยนในสิบบุเปลี่ยนทั้งโลกยี่ตัวใช่โน่มาเอาเนี่ยมาไม่ยังไงอุบังงาเปลี่ยนไหนมาเลยเปลี่ยนทั้งสัวก็เปลี่ยนแต่สัวชิโอจะเอาตรงเปลี่ยนอะไรเปลี่ยนไหนเนี่ยพาไปเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนยังเช่นตัวจะพัฒนาใจจากแค่ไห
ဒီနေ့ကျွန်တော်တို့ရဲ့အဥထံဖော်ရှင်တို့မိသားစုတွေပါအတူတကွာရှောင်းတို့နေထိုင်ကြပြီးတတိယနေ့ညစာရာကြောင့်အဲ့ဒီရမရာတွင်အန်ဒီကမလာပဲနေနေပြန်နေအရင်ရမရာတွင်မှဥထံဖော်ရှင်ကသူ့ရဲ့တာနေရဖြစ်တဲ့ခွန်စားနဲ့ခွန်သားတမိဖြစ်သူရှောမာလာတို့ကိုပါတည်တမနေစေပဲသူတို့အဖွဲ့နဲ့ရှောင်းတို့နေထိုင်စေတယ်အပြင်ကိုအကြောင်းကိစ္စရှိလို့တွားရရင်လေဒီပအဖွဲ့ထဲမှာတယောက်ယောက်ကအဖွဲ့ပြ
ဒီပါကလည်းရောမလာကိစ္စရှင်လေအမြဲတစဉ်အစဉ်သိဖြစ်နေတဲ့တဲ့လူကြီးတွေကတော့ဒီအချိန်လေးကိုရှိမိတန်တဲ့လောက်ရှိမိကြပါပြီလေပြောဆိုကန့်ကွက်ချက်မပြုကြပါဘူးအခုလေရွာပြင်းဘက်မှာရှိတဲ့ဂရိတ်ဖရုတ်အပင်တွေများစိုက်ပျိုးထားတဲ့ခြံကိုအလုပ်သမားတွေနဲ့သွားစရာကြောင်းရှိလာကြောင်းရောမလာကဒီပါကိုအဖော်ဖြစ်ခေါ်လာခဲ့တယ်ကိုဒီပါအရှင်ကဒီမျက်စိမတည်တောင်ရောက်ဘူးလားဟင်တကောင်းနောက်ခေ
ตัวยามามันเนี่ยตัวยามามเนี่ยไม่สวยสักการ์ดอันเส้นพิษตัวนี้จะยังรักสโรเป็นยามสูนิบุกเอาเนี่ยนี่อะไรจีบ่าวีมาลาไม่มาพิวเตียวชนะกูเอ๋ที่ลูซูนเนี่ยจะนอรูปยังไงคะมาลาอะไรไล่แค่ปอหืมไล่ตาเราหกบ่าวีที่พี่ยังบุตรว่าพี่ยังบุบีมาเลยจะนอรูปยังบุบีมาปอที่ตัวเราเส้นบุบวานเนี่ยจะนอรูปยังมาพิมาเลยจะเก้าหน้าหรือยังไงสิเดียวจะอะไรเก้าเนี่ยน้าบีจะกูจีพี่อะไรยังไงสิเดีย กูที่บ้านเปล่าเนี่ยอาจจะเปล่าจะเก้าหนึ่งปีกูที่บ้านจะแค่ขอมาปอมาลาเปล่าลูกยี่มาพี่มาตัดตลอดนี่ไม่สวยเลยตัดตลอดท่าบ้านไหมที่บ้านเอ๋อันนั้นมันเลยตัวมันเลยสกัดจ้าชอบมาลายมีนาลีปอมาเสด็จกลิ่นยาพิจารณาเขาเลงงตัวลีเลยชอบมาลาลูกเช้ามาปุ่นรายยัยชีวิตจังงูจะกงบมาสิเลยเช้ามาอาจจะเดินใจวงไปตีเป็นยาเลยอาจจะมีอะไรอารมณ์ตมาริกา ฉันเชื่อปังเต๋อเป็นยาเชื่อเลนเซ่ที่บ้านในชมาลาโรเนียก้าฉันเอ็ดเวลัยไล่ที่ชูเนจารีแต่เนี่ยยาวใจค่ะแต่เป็นจะเป็นบ่มาอย่างตัวลาบาลารีจะโตจีดกังโกลเลมียารีหัวมาจีสังกูดีบ่แต่เป็นบ่มานานี่จะดูยาลาไล่จ้าลูกจะไล่จ้ากูเย่ตัวแต่เป็นเทพยามาสโรเชื่อแม่มรอเลมิมเทียว
ဒီလိုပြောနေကြစမှာတည့်ရမြကိုထောက်ခနဲ့ဖြတ်သွားတဲ့အတန်တန်ကိုကြားရပြီးတက်ပင်ထိပ်ဖြားမှနားနေတဲ့စက်တူရွေးကြီးမှအပင်အောက်ကိုဒလင်းခောက်ခွေကျလာတာကိုလမ်းမြင်ရတယ်စက်တူရွေးကြီးကိုတစုံတယောက်ကလေးခွန်းနဲ့ပြစ်လိုက်တာကြောင့်ထိမှန်သွားတာကြောင့် ဒီပါရိုရှန်နေရာနဲ့မလမ်းမကန်နေရာမြေပြင်ပေါ်ကိုပုတ်ခနဲ့ကြလာရင်ခနာကြတော့တော်ရဲမှာလက်ထဲမှာလေးကွာကင်ထားတဲ့လူရွက်တူထွက်လာပြီးစက်တူရွေးကြီးကိုလာကောက်ယူရင်စက်တူရွေးရတော့သေသွားရှာပြီးထင်းနေနှမျောစရာပဲဒီလိုရွှေမလာကစိတ်မကောင်းစွာနဲ့ရေရွနေတယ်လူရွက်ကစက်တူရွေးကြီးကိုကောက်ကင်ပြီးမျက်နှာအနီးကပ်ကတိတ်ချကြည့်လိုက်စမှာစက်တူရွေးရဲ့နီးရဲတဲ့နှုတ်သီးမှာပွင့်အားလာပြီးအတွင်းမှ
ကျွန်တော်ကအသေးကောင်းလောက်ဖြစ်နေတဲ့ချက်တွေကြီးမှာကျေလောင်စွာတစ်ချက်အော်ပြီးထားပြန်သွားလိတော့တယ်။မမျော်လေးနဲ့ဖြစ်ဖြစ်ကြောင်းအားလုံးမှာအထိတ်တလန့်တကြားကြောင်းကြည့်နေကြပြီစတူရဲ့ကြည့်ပြန်ထွက်သွားတဲ့အခါမှာထန်ရရရဲ့လူရဲနီကိုတိုးလာကအချိန်နီကိုကြည့်ကြတယ်မျက်လုံးပေါက်သွားတာကြောင့်ညနေပြတ်တစ်ခုလုံးသူများချင်းချင်းနေတဲ့ထုလူရဲမှာမချိမဆန်းတဲ့တအာအော်နေတော့တယ်။ ပပပြတာလေကိုဒီပါကျောက်ဆရာကောင်းလိုက်တာဒါစကောမအတက်ပညာနဲ့လှုပ်ထားတဲ့ဆက်ရုပ်တွေပဲအန်တီရအောင်မသိလောက်ကျမတို့ဘယ်လိုလုပ်ကြမလဲဒီနေရာနဲ့မျက်စုံသားကြရင်ကောင်းမြင်မလားဒီပါကဒီလိုပြောလိုက်တာကြောင့်ရုံးမာလာကသူ့ရဲ့အလုပ်သမားများကိုအလုံများလက်စာသိမ်းဖို့အတွက်ပြောဆိုနေစမှာကောင်းကင်တနေရာစီမှာပြန်တန်းလာတဲ့ငှက်များကိုလှမ်းမြင်လာကြောင်းဒီပါကအလုပ်သမားတွေကိုဒေါက်တာဆရာတို့ကိုအမျက်ဆုံ
ကိုမြင်လာကြောင်းဆင်မလာကြပြီးတခြားသစ်တော်များဘက်ကိုဆက်လက်ပြန်သွားကြသည်။
ที่เราเปล่าสูงก็ที่บ้านก็เต็มเพียวทารีสิทธิ์ข้ากูใจลีดีที่บ้านก็สิ่งต่างๆเนี่ยอันนี้ก็มีนิยามเรื่องมาลายหลากูมาตีมาตาคุจีดีเรื่องมาลามาก็เช่นมิวเนตุโมอัตตาผิวผิวนารันปอปอเนี่ยล้มยังคงกังกังเนี่ยชาวโมลาปาตุรุพิจิตมีเกี่ยมมาอเมียลายเฮนชีเดียเนี่ยล้มเวจิมยากาตุมาเยอหลากูปูโมปอลเลนสีดีที่บ้านคุจีเนี่ยมาตีเด็กค่ะชาวมาลากาสกุสกันอเมียเนี่ยอากูว่าเลยดูเวจีเนี่ยพามันเลมติว ดีแล้วยังรอช้าอีกเปล่าเลยตัวมาอย่าแต่งเลยมาตรงยังไล่หมอนี่เห็นสิเลยจะน้องใส่เท่ามาจุ้ยมีอะไรคุยชีโร่จีอาวะไปเลยคุณรู้จะต้องพิสูจน์ไปไหนก็มาเวลุจุ้ยมีบีจีอาวะจะเก็บเปล่าบ้างมาละกูเดียวสายอยากเรียมาลาเอาเสื้อเงินสานี่มีอะมาลาเล็กแค่แม่ส่วนเล็กแค่เปล่ายังมาเปลี่ยนข้อตัวจะมาเลยมาลาอีกตัวตีบีอาจีคุณว่าเลยจะเช่นยี่จ้าสกับเปล่าจะเช่นยี่พี่ดาวน์นารอเลี้ยนอาบ่ เพราะว่าตั้งแต่ตอนนี้ตั้งสายน้ำลุจะมาเป็นอะไรสงสารสัพยากรเป็นอย่างมากปอที่เราเปลี่ยนไปเลยดิกูวันต่อมาพี่มีเวลจะไปเจอมาลายเองมันก็เลยเที่ยวเฉยๆมีใจก็ตัวเองมีอย่างมาปอนี่จะไปจิตใจมีอะไรมาเลยจะมาอากูบอกมาตามันเขียวแต่ยังเสียงเสียงนี่เราคุ้นลืมพิจารณาเกิดที่เวลาที่เราเปล่าก็อันนี้มาช้าตัวเลยอะที่บ้านเฉยๆมาจะเจอเงียบๆก็เปลี่ยนใจแล้วก็ต้องเกี่ยงเพลาร์รีอาเชสโรลีจะขันเตรียมมาช่วยการจะมีบ้าไป สกอมากูเจจะคุยแล้วได้เสียงยินดีเลยใช่ไหมถ้าเป็นไม่เล่าเรื่องนี้แค่ยามประมาณอ่ะแต่จะชอบยังเล่าเลยอุตสาหกรรมที่บ้านเชียร์เข้ามากูจะไปมาเชียร์ติดแต่การพิจารณ์เจ้าตาเรียนทุ่งเสพจิโลทารีแค่เทมาพิจิตรเสียงยามยามเชียร์เอเซนเนเปล่าไปเนี่ยมาจำยาเดินทางเจ้าเสียงจีมีอาตาเชียร์เลยเอริเจ้าเสียงจีมีอาประมาณจีเนเปล่าทารีเปล่าไปเนี่ยช่วยงูตาทุ่งยามเนเปล่าทารีเปล่าไปมิวส่งโดนเนี่ยเปลี่ยนเลยตัวเอเซนเนี่ยน่าประมาณอุตสา
ဒီနေ့ဥစကတိပါအခန်းထဲမှာနောက်ထပ်ထူးခြားရနေရာတစ်ခုရှိပေတယ်။တခြားတော့မဟုတ်ပါဘူး။အိစိန်နဲ့မင်းမွေးကောင်းရင်ဘက်မှာထားတဲ့ဖျားဝိပြုတရားထိုင်တဲ့အခန်းပဲဖြစ်တယ်။ ဒီလိုဖျားဝိပြုကံကိုတည်တံထားပြီးအခန်းထဲမှာဖျားနဲ့တုံးလောက်ထားတဲ့ရုပ်ပွားတော်တစ်စုရှိတယ်။တက်ရှိဗုဒ္ဓကိုယ်တော်ရဲ့အရွယ်စားတိုင်းရှိကတုံးလောက်ထားပုံမှာလက်ရမြောင်းလာတာကြောင့်ကြီးညိုပွဲရာအစဉ်ရှိတယ်။သူဟာတခြားအလုပ်ကိစ္စများမရှိရင်ထိုရုပ်ပွားတော်ရှင်မှာထိုင်ပြီးတရားအားထုတ်လေးရှိတယ်။အမှန်တော့ဥစကတိပါမှာလူထုလူစားတို့ဖြစ်တယ်။လူတကူနဲ့စိတ်နှမျိုးရှိတဲ့သူဖြစ်တယ်။
ဒီအစိမ့်ဝင်လာရင်တော့ကြောင်းမဖွဲအတွင်ပြောင်းသွားတတ်တယ်အခုလည်းဦးစက်ကဒီပါဟာညာဝိုင်းစိမ့်မှာဖျားကမ်းမှာအတိတ်ဆန်ပြတရားရှုမှတ်ပြီးမှအရာဝင်ခဲ့လေတယ်သူအိပ်ပြောက်သွားတဲ့အခါသူစက်နဲ့အိမ်မက်တစ်ခုမြင်မက်တယ်အဲ့ဒီအိမ်မက်ကတခြားရမဟုတ်ပါဘူးသူအနေနဲ့လာလာကတီးထောင်ထားတဲ့စက်ကောမကိုကြီးတစ်ခုလုံးမိဟုံဟုံတောင်းလာနေခြင်းဖြစ်တယ်တဟုံဟုံတောင်းလာနေတဲ့မိတော
ပေါ်ထွက်လာတယ်။ပထမတော့ပုံရိပ်များကမပြေမပြေဝှိုးတော်ရှိနေရမှာခဏကြားတဲ့အခါမိညွန်များကြားမှာလူတချို့ရဲ့ရုပ်သံများကထင်ရှားရယ်။ဟင်။ငါစီမံကိန်းကိုဖျက်ဆီးရဲ့လူတွေကဒင်းတို့ပါလား။တွေးကြသေးရပေါ့။မိညွန်များကြားမှာတွေးလိုက်ရတဲ့ပုံရိပ်များမှာတခြားတော့မဟုတ်ပါဘူး။ဒီမောင်ကောင်းဆောင်တဲ့အဖွဲ့သားတွေပဲဖြစ်တယ်။ဒင်းတို့ကငါ့ရဲ့စီမံကိန်းကိုဖျက်ဆီးကြမယ်တရားခံနေပါလား။ဒင်းတို့အရှင်ထိုင်းငါ့ရဲ့စီမံကိန်းကိုဖျက်ဆီးရလိမ့်မယ်။ဒီတော့သူတို့တက်ပြစ်မှရမယ်။ဒီစကားများကပဲ့တင်ထနေတော့တယ်မနယ်လင်းကအဲ့ရမနိုးလာတဲ့အခါဥဆက်ကဒီပါမှာဒီเจ้าများလုံးဝမသိတော့ပါဘူးဖြစ်ပြက်ခဲ့တဲ့များဟာအိမ်မက်တစ်ခုလိုထင်ပြီးတော့တယ်ဒီမောင်တို့အဖွဲမှာညကတတိယရိယာနဲ့စောင့်ကြည့်နေကြဆဲမှာခြေတန်းတုံးတုံးမီကအရှိန်မဲကြီးရောက်လာတဲ့အခါတိုင်ပင်ထားကြတဲ့အတိုင်းတနက်တွေနဲ့ဝိုင်းဝန်းပစ်ခတ်တာကြောင့်အရှိန်မဲကြီးမှာဘသူကမှရမမှုနိုင်တော့ပဲပြန်ထွက်ပြေးသွားလိမ့်တယ်နောက်မှသိရတာမှာအရှိန်မဲမဲကြီးမှာအကောင့်ထဲကိုမမြင်ရတော့လေအလင်းရောင်နဲ့တနက်ကိုတော့ကြောင်ရွံရှိတယ်ဒါကြောင့်အနေငယ်တက်တာခွင့်ရနေခြင်းဖြစ်တယ်ကျုပ်တို့ရမမှုနဲ့ရန်သူကသူ့ကိုမမြင်ရပေမဲ့သူ့မှာအလေးချိန်ထူးတယ်ရှိရတာသိကြတယ်ဒါကြောင့်မြေပေါ်မှာနေလာတဲ့ခြေတောင်ကျုပ်တို့ကြားနေရတာပေါ့ဒါကထားပါဦးသူကကျုပ်တို့တွေတို့မှာဘာကြောင့်ရွေးပြီးတိုက်ခိုက်နေရလဲဒါတော့သူ့ရဲ့လုပ်ငန်းတွေကိုအနှောက်ယှက်ပေးမဲ့လူတွေလို့ထင်ထားလို့အခုလိုလုပ်တာဖြစ်မှာပေါ့ဒါဘယ်သူလက်ချက်ဖြစ်မလဲ။အိုးဂူတဲကဦးဆက်ကဒီပါဆိုရလူကြီးဖြစ်မလားကျုပ်ကတော့သူ့ကိုမသိငေါဘူးဒါလည်းမသိကြဘူးဒါပေမဲ့ဒီလူသက်ကောင်ကဦးဆက်ကဒီပါနဲ့တနည်းတစ်ပုံပတ်သက်နေမှဆိုတော့သိကြတယ်
tu nak ke syak asal lupa lupa jam apa naik lah? Dah lepas naik naik. Aku cakap lupa lupa salut jam le. Di ni awak siang tuan lah. Tamam ho. Di ni awak be sabi lupa lupa jam lah. Salut ino. Aku lu nasi deh pekai abe. Lurai dia abe dia tega mati jari. Jono tu bawa ro nama sahaja no usai. Usah kat di mana terjadi si yang selai bukan macam ni. Di sisi lain kau mari. Di lu cincin biasa time mencari. Jono tu kau biasa. Siapa usah kat di mana macam ni mah? Tutup mik kita ini ajaran tu lain bukan kau lah. Tama ini sisi ni nai lu cai le. Bobi sampai dua ribu. Di lu di baka ajaran beri. Dah le kau mari. Kita ini terjadi cuaca biasa. Tua lulu cincin ro tu kunjung tu kau pergi nai. Tapi me, kita ini belum tu yang le. Dulu ada yang sangat sensasi mah, ni mau kata sesuatu kau kau sempian lah ye ne. Betul, kita ini tua tu me, belum tu Malaysia. Tuh sekarang tua tu me. Siapa dia tua lalu saya mencau, jangan balai ke me. Dulu tiba ke ada tayar biari. Eh, lagi ni lagi apa? Tiada jang siro, tiada kau ni luar apa? Dulu biasa kan, ni mau kata tu yang lumia ko, masih asli aku, masih api nau, tenar dalam siu sanga, ni yang ta sekolah aku siapa sebagai terkait cari. Show malah karo, tiba aku lalu itu aje tu, si macam ni apa sih melayu macam dah wabu. Tiba ni ni mau nol lai sih mah, mana pun sih sih melayu, lantau ayat ayat kamera ni ya domi nabi, terus dosa najis teka, dorai mah perlu tu terlari. Tiara mah, kiwi kalau kehensi be, mau penuh ni ni hensi de. Siapa? Homa apu cipta, betul malay betul, tenawari. Tu na show deka, apu oga, tawui ko tau kasihabi, kang bangsane, napu ma cium ya ko tau ni deh. Ani ko show deka, ni mau ga, kang ma cium cai je bu ko pelka, apu oga kambi lai deh. Apu, amobi je tau bau. Ego, tadu tadu tadu. Apu oga, ni mau kambi deh je bu ko layu bi, tercai nacai mau tau bi, bu ko pelbi deh. Apu apa ya lale, betul malay. Puah, bayar lalai sura. Di luar, anak saya tuan ia sura. Nia di jam siu. Aku himun ada mau tuan mah. Di luar piu piari. Puah, himun ada mau tuan mah hula. Apa utai yunet tuan ini mamla? Karena aku sura, jeni lupa terbawa bicara aku. Kau tu aju sih mesui. Tu menyamar tak kain day kain biari. Tu tengah ni, tu aku piang kain tua tadi. Belok kain ala pu. Pemama sulu, karena aku bapa mah kain metai. Syogari ada kubi tu kubi labi ni sejauh labi. Eri kata ama, karena aku buat syurga upiah kau ni arane, leca bapa lu cemisharu. Karena aku masih sepai ni, sekurang itu, matu me caca time dia kyo. Di lupa piari, di lama ni mado ma, apu upiah sekar tebal kau tebal bawa tua carori. Tapi ngamir wau, perlu tua carmale. Cenarua hubat tua ma, ni maga sekoma kushi apa kau lenyu tu piari, apu uga tecan leci bi. Eh, tua siapa sih le tua cabo? Tapi me, ngamiru, apu sekali sahaja kura pelai pame. Loka ma, usah kencang, atau kau nyan sah sura. Aje jong lai, nyan itu dia dong cah dari cahla. Hoke apu, ngamini ap, tayu pan aje kencang bazi. Di lo subega, apu oga, cawui kau tertawa-tawa, tuye tertawa lili. Erika, nayata, sekoma ku bersiak ku tola kejari. Cah tarai sini ku shadeka, sini ku ciro, bagai ini dalia sile. Nayata, tanah jago tempinga, atuengu lawuya pialai tane, dosa malu dia tolari. Shaka ti bimpiade, shaka tiga, shiko dalan cintola be, sina majade. Bagai sali, di lo dekong semide, kiteri ne tujuan lo lara. Siayu piapiapi ma tui gu yame. Ta pian le toa piapi ba. Shaka jiga na go cha kane pian le toa re. Tapo waro turu niya go siyu a tui ngum. Muwen se lure tapo miu piate. Ata tao sang sa niya ka ma doza ma getri toa la re. Tu ma ka ni ma go miyane ka da cha piyo lai de. Ako jama ne tui yao la ke ra su. Hote getri. Go me ne saka nene piyo cha shilu la ke ra. Ta su yin la le go. Jama ka ne ma toa bi saka ee si piyo cha ra po. Tilu piaga, teruhnya aku kau tua lagi. Ni masa itu maro, kita rui amu ya kau cipi. Nenek aku cuci ni dulu temi ye. Kita rui ka, teruhnya aku kau cipi cuma akan terkena kau tua lagi. Lain siang lo, tercah asal ni kau mesti yang asal ni yang awal ni. Kau tuin aku show deka, kita rui ka. Aku cuma aku piaga sih asal, apa piaga malai. Tilu mili, kau kulara, mili apa ni tuh bisa kau piaga lo lara. Tapi mili mili piaga ni le, mili ada sempian piaga lagi ba. Apa piaga malai ku? Koro aku lalu ni, tu di tanah lalu ni ya, kudo surat he. Koro nanya tu, joshi lalu ni cara apa? Aku dia dekha, lalu ko piang-piang malu apa ni? Anak saya mimi ni cung ni yari. Jam, mimi bayar lecet surat, malu awak ni lalu miao.
นิมมายเอตมาโจดาตันจาอเนงเงมาจอนิเดเกตริกาโรตูเปียวตะเมียโกเมียนลงกะเลอไวนตาเนนาทาวนิเดอะกูลงงานนิออนอกแชเปคันเนียเรซอบะลุอเปคันเนียเรซอเปียวๆบาลาเอริกานิมมาโกเมซีมาโกซายอกะซากะเรกาอะกูเฉิงทีอนอกแชเมียวๆเปคันยาโปนิโกเปียวๆไลเดยาไวเฉิงนิมาลูเมียยาเวเนเฉิงไตมีจาเนียเรลูเรเตียวบีเตียวตันเนียบะตุเลชะคะซอเรเมบะมุยทายดูลาทามามโหเมบะโกไรเวลา ဒီကားကြရခါကေတရီကအတန်းကြောင်းစဉ်းစားပေးမှာအကိုသိချင်တဲ့အဖြစ်သိရအောင်လို့ကျမမေးပေးပါမယ်အပားနဲ့အကိုလည်းတွေးပေးပါမယ်တွေးပေးပါမယ်ခဏလေးစောင့်တော့ဒီလိုပြောကအပြင်ကိုပြန်ထွက်သွားလေတယ်ဆရာဒီကေတရီဆိုတဲ့အမျိုးသမီးကိုကြည့်ရအရင်တစ်ခါနဲ့မတူတမျိုးဖြစ်နေတယ်လို့ပဲသူ့ကိုကြည့်ရလူနဲ့မတူဆွေရောက်တယောက်လို့ပဲကေတရီထွက်သွားတဲ့အခါဒီဘက်ကတိုးတိုးလေးကပ်ပြောတယ်ဒီနေရာမှာတော့ဘ
ကျွန်တော်တို့ထောင်ချောင်းမိခင်အပြင်နဲ့ထူတယ်။ဒီပါကတီလို့တူတူပြောတယ်။ဖြစ်သည်များရခကြီးကပြတ်ထွက်သွားတယ်။ဆရာကျွန်တော်တို့ထောင်ချောင်းမိခင်အပြင်နဲ့ထူတယ်။ဒီပါကတီလို့တူတူပြောတယ်။ဖြစ်သည်များအကြောင်းမို့ကွာ။ဒီလိုပြောဆိုနေစဉ်အခန်းဝါကိုဥစ္စကတီပါရှောက်လာတယ်။သူရဲ့နောက်မှာတော့ကေတရီ။ကျုပ်ကိုတွေ့ရအောင်လာတဲ့ဧည့်သည်တို့အခုလိုကြိုးစွာဝမ်းနေပါတယ်။မလိုပါဦးဒီပါ။ခမည်း
มาเก้าหน้าเราได้ตัวมาเก้ามือยัดแขกเจ้าขยันจะเตะขมยามมาจ้าเกี่ยมมาเก้ามือวิจิตรเปลี่ยนเป็นสายเลยไหมที่เราเล่นเปล่าเลยเด้ที่การจ้าเลยค่ะอุตส่าห์ดีปากกาจะแทบเปลี่ยนไปไม่สวยเฉลี่ยเนี่ยวะที่นี่ที่เจ้าประตูมาดูข้ามไปเดียวเจ้าเราเนี่ยสก๊อตมาอัดแต่เนี่ยตัวตาตาเท่าเดียวเราเนี่ยวะเทมเลวานี่ที่เราเปลี่ยนเปล่าเลยขมยามยานี่ลีนี่ภาษาก็เปล่าเดชะเราตาเดชะเว้ย เจ้าตัวอพยพได้หรือเดี๋ยวไปเดี๋ยวตั้งเนี่ยขมยาเลยไปประตูมาพี่นายสาวเจ้าตัวตีเอท่าเจ้าขมยาในเสียงเชื่อมูลากันยังไปเสียอะไรที่นายเจ้าเจ้าพี่วิธีเราโทรหาเจ้าละมาเสียไม่เชื่อเปล่าละเสียเอาตัวคู่เปล่าไหมเสียรู้อะไรรู้เดียวแต่เจ้าลงว่ามั่วท่าพี่เกิดเรื่องอะไรเปล่าไหมเจ้าตัวพาลูกคู่เราไปทางไหนเกิดเรื่องตัวเปล่าละอุตส่าห์ที่ปากกันน้องน้ามาเชื่อเนี่ยไม่เคยกลัวเรื่องยุทธการเปล่าไปเลยเฮ้ยตัวเปล่าละ ตัวเดียวพี่ไม่เจอมาเนี่ยสิไอ้ตัวเจ้าใครเนี่ยเล่าเนี่ยอะไรวะตัวเปลี่ยนเอาลุยเลยชิบะดีเอที่เราพี่ก็จะพักก่อนเลยก็จะไปไล่เจ้าเขาคู่เดิมไปสิมาเกิดเรื่องเนี่ยความยากอันตรายกูพามยาสวัสดิ์ทลายเลยที่เอ็มอ่ะเจ้าเอ็ดมีเกิดเรื่องเสียเจ้าต่อไปน่าจะรอเสียยาวค่อยจีบีอ่ะที่เราพี่ก็อุตส่าห์ดีบะเปลี่ยนเลยตัวเลยค่ะตัวน้องมาเกิดเรื่องกูพามยาสวัสดิ์เลยพี่ชะตัวเลยนี่มันเนี่ยที่ปารุเนี่ยมาเอ้ออมุ
get loans on a can't catch a day. Tabi, a camp of Mali, Lumajin Uga Sanjinizati, Turugo Mesimapia Sanjinizari, Usaka Dibaga, Nimone di Baruko Pantare Uetama, Tetaka, Tuya Lungamiago, Shamu no Shama Sura Tampiabi, Tetaka, Turunyago Taka, Tuya Sakoma Tapinane, Tapia Dwinga, Lunganima, Dota Sekai Muta Pepiate. ตรงนี้ก็ตัดเพียงแค่สามมาเลยตัวกูรับไปลงมาเราไม่ป่าวกูป่าววิญญาณลายเอาตัดเพียงไปเลยไหมจริงๆในช่วงนี้ตรงนี้ด้วยสุริยมาเอาหนุ่มสุยาลาเอาแกงกามุดกูอาชินีได้แต่ชาวเราไม่ป่าวป่าลายแต่เนื้อเลมาโกเนมกว่าชินีจะไม่เพียดได้แต่ตอนเช้าจะกูต้องทำไปชอบปอดกูอยากเอาจูซ่าไม่รู้สมเพียทาร์จารี จะพี่พี่เนี่ยพี่เป็นมาอ่ะมองเห็นแต่ตัวหันสิเลยอาการที่คุณลูกมองอะไรทับไปไหมเลี้ยงตัวนี้เนี่ยพันลงจีมีอาจจะเซ็นทาร์จาวัวตัวมีในนี้ที่ใส่ตัวเลยค่ะกูจีจะเป็นไปแบบมาสักครู่ยามยาเล็บเป็นแล้วชานี่เนี่ยตั้งชื่อกูรอเตเตจานี่ยังเลยแต่ขาดยังกูจะเป็นไปสิมาจะโดนดูชาวตัวนี้ที่แต่งจีกูจาร์เลยค่ะมีมิรุสิยองลาลิตลาลูเชื่อใจที่เนี่ยสามีเป็นเมลเลยมิชาวลาบับ ทับไปไหมจะเชื่อมหัวจะเชื่อมารอที่เชื่อใจกันตัวนี้เอาเสียกูไม่เลยไม่ติดชาวลาเลยมากูรอตีนี้จารีเนี่ยไปเจ้าเจ้าค่ะตัวเสียแข็งแบบกูที่ยืนชาวลาเลยเชื่อใจกูจารียารีขณะจารอแข็งว่ากูอวุ่นในช่องทางตัวอยู่ลาเลยแข็งใช่มาชินีสังเนียกาตัวกูอุ่นอยู่เป็ดที่แม่พิลัยเจอดีค่ะนอกจากชาวลาเลยตัวก็แล้วเทมาติดอยู่ชาวลาเลยแล้วในมีลมอยู่อยากเอาไว้ทุนเองสังเนียยังยันนากูทุลายเจ้าค่ะในอังสลงหูว่าออกกาเลยจ้าตัวเอง อาสาวนี่ยังยิ่งจะตัวเล็กมาอวุ่นในช่องทางตัวก็ต้องกบเพื่อนกันก็เพื่อนไปเลยลาลาเพียงว่ามีอะไรจะดีลูกคราวจังในยามตาแข็งเพียงก็จะจารีเพียงว่าชาวเด็กค่ะไม่เป็นไรอวุ่นในช่องทางตัวก็กำบมาช่องทางอวุ่นสาวก็เพลย์ได้กีตรี
Hau pareko, keturi wa. Min keturi isi no? Di kure ma, sakuri ayin na atashwini ya lure jiwe. Ta zang keturi tiawe akuro kete na netu shiye. Aku lula kea jizu temare keturi ye. Aku pululum le. Akuro ni ako mumale ke ma tapye le me. Ta zang di kure ya anyazo trapye toa bi rako. Miyo takai lai kele. Jama lai lume pye te uko. Akuro ta lua bie jawa. Jama nang ma ako si yang la ke ba me. Ache mishi rao, miyan toa bi rako. Nimaunnya di baru ni awalnya, apian ko cuy apian jadi, akhirnya aku lumayan ni awal la raja, latihan mata nenek apian kata kaiti, tanah tama kudu hulung hingga tuari, edi tanja kudu yang bayi ma, lalu syasha apian tuar jali lori, naya ta senja ni ya cimi aru raja, kubau si apa ko mangga apian kajari, langkula yau teka, tasi dikuka pola lori, tercara mau bau, syakha tiga terus si aku, doa ada cini apian hulaya, masang tarobi, nyana aku tete cinga tanah nenek apian lagi, pihman kurot. ทีเดียวตอนนี้ใจอาเจ้าเสียข้าจีน่ากบเยลัยจ้าตัวเองตัวรู้เสียข้าจีว่าจะวิปีเดียขณะจ้ารู้เสียข้าจีก็เลนี่อาการในเช่นเช่นพิจารณาไปเลยพี่เนยอันนี้ก็ชาวลาโรตอนนี้เนี่ยทับพิจารณาเลยจ้าตัวพี่เนยทับพิเมลีเลยตัวเล็กขนาดพิจารณาพิจารณาไล่ลาพิจารณาจ้าตัวรู้จักลุลามชีอาพิเนยรู้เลยตอนนี้เทมาเลยจีจังก็เต็มชีรัววูท้าจ้าอาศัยข้าสับยาพิเนยเสียข้าจีเอ็กควาเปล่าลงเทเนยตัวรู้เนี่ยนี่เนี่ยและจีตัดแต่เสียพิจารณาได้แค่
Piba, tua luce mo, member Loma Kuka Lujama Mobu, Pitani Nalua Pibuda Seguro, Nayata, Nila Jacatego, Tanane Pilai, Leta Toreca Sapi Lani, Matami Sakriana Tare Candego Shatari, Eddie Canego Shateca, Piba Big Dolly Roring. Shakazega, Throniago, Piba Machise, Domingo Sembe, Taza Dungo, Delighting Pieti, Thru Adunyaldani, Tanaka Tigo, Wumene Pika, Thoda Tapia Lady, Akane Mali, Tata Alonia, Lumetina Shilia, Thronia Dre, Paluma Luna and Wabu, Nail Salon, Latema Gaitari, Tanate Male, Tita Machira Wabu, Edika, Shakazega, Tama Puya Gone at the Dinet, Haha Shimoka, the Pipi Shiko Dolari, Edi Kaimali, a Campia Bama attended Dango Dalayari, a go. ชื่อมาชื่อเลี้ยงทวนนี่เป็นลงกว่าจิ๋วมีใหญ่คุยไรอันนี้ก็ยอดเด็กค่ะที่ป้ากูพยายามจะเรียนสวยไรเด้ที่ป้ากาเลยพยายามแข่งยาเอาตัวที่ท่าเฉียงเลี้ยงทวนนี่เป็นลงจีนี่ก็ยอดเด็กค่ะตลอดไปตลอดไล่หลังคุยไรตัวเองมีลงจีนี่คุยตัวเองค่ะเอ็ดดี้เนี่ยมามีเจ้าจีนี่อ่ะเพียงกูเป็นเจ้าลารอย ทุกจารีจามาสักครู่อาจจะเซ็นทายลูดารีมาอพูเชงเบียเน่มีดาวจิตเผยพิจารีเอริพูเชงจ้าจะทำแผนลงยาเล่ท่านแม่กวาดเช้ากงนาจ้ามีดาวมีก้าปูบีปูบีจีลาดลูอพูเชงอาเล่ยาตระเผยปูมีลาลอย อู้ว่าโอเคค่ะมีผู้ชายเนี่ยวิ่งเนี่ยอย่างเปียโซตัวจารีคงอาเปล่าจีมาเลยจะขาดจีการอแต่ชาลุมยาแทบปุ่มมุขนายชิกามีดาวจะโชกุจอบพยาลาบีที่บ้านเนี่ยนิมานุชิยาโกลายเอเปียแทนโจซานีเองนิมานุเนี่ยที่บารุมาปลุมาชอบปั้มชาไนเมอแค่เนี่ยมาแต่ซาแต่สามยาลาเร่มีดาวมีเชนจีมียาผู้ชายทั้งหมดขยันตลุจะพักกันเลยจะขาดจียาวลายเองอาศัยกับคู่กันใจแคบปวดใจเสียยารีจะขาดจีมาอาศัยมีเนี่ยสัญญาลุตาเดียวไปมู มีผู้ชายจะต้องมีงานก่อจอบพลานัยก็อันนี้ก็ยาวลาลีรอรีทวีเมลเล่เลือกงานลูลาชอมาพี่หลานที่เลี้ยงยาโชติยันวารีเช้าก็จะเห็นนั่งลงนี้ตัวไอซีมาอันนี้ยามยาทว่าก็จะดีดีมีเดียมยาทว่าปอลารอรีตัวนี้ก็รอลงสักงานตัวเจ็บเจ็บจะเกลือเชื่อกูเชื่อใจนั่งลงตาสัตว์ลาบากะมันเลยลาบาบุ ยากาจิกาวัววัวโอเฮกาน้ากูเปียโซตัวเลยรีอาการที่คุณลงมามีดอกยาปูมยาลายอยู่นามกาปูเชียงยากาเลยยาตะเทียมยาลาโรรีตัวนี้มาบ้ามีเนี่ยเองจีทุ่มยาวิสันทาราจังอาจารย์เด็กแค่ตาในจ่าเจ็บเจ็บตารางมาเอาไว้ไม่ใช่ยามยานาเนตชานียามยามามีมยาทารีเนอโตโกแคนซานียารี อาบุเชียงยาลาเนียแค่เนมาเชียลูเรมาที่เอาไปที่เอาเลจากอนอรีเอริกายาคาจิอาเลฮูวาวาโอเยตะกาปาซิโกปีทว่ากาตะกาโกเปียงพยัญชูซารอริง
Tapi memang syarat baru. Tegar mah jaga tapi percaya jang. Apa mah daya yang kah? Lepas mah syarat ini ramai. Aku kah akan cuma dah maka. Tegar tanggung jenis apa yang usaha. Mereka mereka kusah langsung ini percaya jang. Betul mah anak mereka naik baru. Karena jarak kah akan yang masih lumeri alon leca tapi masih mana mabe. Jika sila apa usaha jang mereka naik baru. Buawa ohika leca tarori. ตัวเลขจากตัวนี้เชื่อมั่นมีนี่เลยอันนี้ยังจะตัวไปจะดีดีมีดามาเลยจะตัวลีรอรี่ชักอาจจะมารอแสดงตัวไปแบบเฉพาะเลยเอดีข้ามานี่มองเนี่ยที่ปารุเนี่ยมามีดามยาจะมาจบเพียงก็จะก้าวไปกูจะเอาทวีจารีจะการนี้จะเด็กค่ะพูดในบทจะจูซาไปเมลีปลุกมาทุจาวาบุเกตรีเกตรีนี่มองก็อัตังก็โอเฮคอยาตัวอยากขอแต่เนี่ยก็คุณจะมาไปเจนชะตัวลีรอรี่เกตรีเกตรีที่มาลากันบ้าง ที่เจนเนี่ยเจนออกคอตัวเลยกูจะเดินเนี่ยมาตัวเสียขันไปกับพี่ลารีเกตรีเอ็ปอย่างกูเลี้ยงยานาจังเนี่ยสั่งลงวันตาอาจจะตัวเลยมีผู้เชี่ยวชาญที่เอาไปเดียวเลยจานี่เลี้ยงแม่จิมยาปมมาจอกาอาการเสียก็พี่ลารีทับไปไหมอาการบ้านเนี่ยมันมีมวยชาวตานี่ชุดเดียร์เชี่ยวเนี่ยชัดเจนตัวเลยเกตรีเอ็ปยังไงเนี่ยมาอันนี้เอาเล่นได้ที่ชุดปอลาไปอาจจะไปแต่ปอลารอรีคุณละบ้าก็จะมาลาลุไม่ใช่หรอที่เราวันนี้จะก่อเรื่องยานาเนี่ยเล่นจอ
Jema, apa usaha kita apa atau pelaut hari? Sekiranya tercent hari lutiya bawa. Aku luang, makan ayam roa. Jema akan lupa. Tiada pelaut sahaja mangga, nak kau tepi-tepi pelaut tuali lori. Macam ini, mikro lomnya jema pelaut kau tarori. Ni mau ne di paroma, mikro lomnya jema. Macam yang ada tiada me ini jema yang ne cari cima. Kau biar bawa sunya ne luta mian matem kau cari ya be. Ada cari ka? Mikro lomnya, mikro lomnya jema lutiya pelaut aku miari. Aku tiba. Jomah lah ya tanpa je. Sekarang mah utang bosan kau zaman apa dah ni lagi lah cari bi. Malai, kau dia mah. Abi ada kau mimi apa miba? Tiba kau, wanda ayah ni lah okolah ya. Kena cari kau, jomah lah kau. Teka apa ni kau cakalari? Malah, di dekau mimi apa miba? Di lo pialai dah zau, jomah lah kau. Tapi dekau je kau lepoh ye alor si kalai deh. Tu mai ye new ni le lekli mah, mimi bosan zau. Angui ni apa ni ye? Tapi je kau kau mimi zau, mimi lah kalai yari. Tapi mele, jom alaga. Tulah mah mila tenggo, lama kium saite. Wecara ini pihen ingin go cula ka. Tu ye awisan ni lagu baka, terkaca go lekuan laya. Macam ini terkapa pun doa jang. Nyalat pihen go cunai birori. Jo di dia amya so terkaca mah pihen me. Sekuriario mila ini, macam ini mah kuji pujah nai ne. Me malau kopi kopi pihen ingin cunai birori pa. Siapa? Terkaya malai lah tu la. Ngah kedua lai siapa me? Minu amya doa jang. Tiada perasaan, di bawah semua laruga, kau pengen kau percaya tuan jali deh. Ni muka, terkawin terkancan deh. Kita riko lain siapa pun melayan tu ya bau. Kau temaroh, terasa terasa ni mitaanya, pelat dulu. Mitaanya sejauh, sekurangnya pakai terlari sejauh, tercunia si kuniannya percaya lari. Jangan bawa biasa ni sama, malam macam ni leza ni itu riko tu deh. Ni muka, kunia ane kita riko lain siapa pun ema, tania yau deka, sekarang perasan tercukup jangan jauh. Aku ini amal juga, cina kau lanjut lagi deh. Usaha di bawah ini kita riko kau lami hari. Kita riko usaha di bawah ini cikaku pakai zaman ini. Cuma aku lupa apa ye. Cuma ini ada kau sapi sendai kau yang lupa apa. Cuma zaman mari. Amai ma, niu ada sendai kau yang. Niu ada sendai kau yang ngam lupa ini nol. Niu aku lupa yang ngam ini jangan ni biasa sosial kira ngam apa. Niu ngam ini ni lala jual kira si mengai ni biasa yang me. Tiga la. Si. Cuma tu, abai si mengai ni biasa yang me, hola, hote, niu lupa pel, pelse ni ya, lupa lu cete kende, tapi orang sendiri dia, kanzah dia, lupa kemi yang ngah mabe, di kanzah dia dia, ni lupa aku tapi orang sendiri kemi ye, cete kemi em hola, hoba ye pa ye, di dua cuma aku cete lupa bila, tapi me cuma aku tak sedang kau yang lupa bila no, me yang aku kiteri, belum mahu macam ni no, aku sekarang aku lalu, aku biasa bila, mihon down ni bi. Ngaya juga jale, alam biasa itu apa yang nak. Sabi atas semua manusia nak. Nanti nenek kan sih bisa, ngah tuarom eh. Tiada pelaga, usaha tiba ka. Kita riko jom pergi ayah ka. Jauh akan terkau dua orang wenaga. Jauh ka caci ko api pepi lay dori. Kita riye cuci kau bayar orang ka. Kurang mah pergi terpaori. Usaha tiba wenarik kama tercampu bau. Kurnia mama teruye mnyu sese amujete. Sekoma tapi nyari ko. Lawai sih macarik kame terpaori. Kena caro ni maga. Niaga cawaga, kiteriya pakoliko sokai lade. Kiteriya ni mau ya jengguneko tuwenga, tenja sah patah lade dori.
Koro apian thay yang kedri, macam kema kui piujaro me. Cuma lalu macam apa aku ye? Cuma telu dia apa tu abai? Cuma utah kebi, aku dah lalu antah baro. Mereka aku utah keu. Di dia jauh kedua me. Kau bawa mienya jisut dia nyahsi ke kedri. Cuma aku kuni pekera, taman tayang sini kuni pekera mau busuraro aku tiwai no. Cuma aku tapi cekere. Tapi me, cuma aku beroma pasai wajar mama bau. Kau nale barai kedri. Kau leh mienya tu saraya tayang sini pekai mienya. Cekai mienya. Mien bebo abe pepe aku mienya cekai mari. Cekai bami. Aku siya di sekolah cara cuma tapi wanda barai. Cuma ya bawa cekau kan sahku mesti bime. Aku lo. Aku siapa cerita soal sekali cale yaro, seniaya aten halu ni, piang piang lang kolah, cina cami mupi yari. Di lopio ni ya mabe, keturia jembar si ma, cetiti mini aten lima, cepi cepi jodoh dalu, keturia lo shamu kali, taza taza nyengja tali lori. Nasung aten piang torane, keturia nyalu nyale, mai tali lori. Keturi, keturi, mimi tesi aku keturi. Kau mewu cete, tay cete, mewu yang kau me. Dilo ohi piaga, piak kuliya sihir keturia kena kolego pecika, bidam ya zaman piaga, kupiengo piatwa kerori. Macamie, tuwong pakai tanji potolaga, sakoma kuji tekolo, dasada piujara ko lemiyari. Mimi ya tetanya ko, makan joshi so atau macam kere, sakoma piyanya usaka tipaya setengah melangkai bau. Tu ye ke zaman ini, pelu pebang si makuro, apiengah lanjut ni deh, ni mana pakai tani ne, amam ti nai cara bau. Majami, sakoma kumya pama, tawong pakai dan cimya potaka, mida cimya telali lori. Buat aku ma, takkanalai sampai kau yabe me, kau mewu tekeh tekeh wari. Kau buat tetamah, peroma mina nama mudo. Tekelu nampuari ma, mina sampai kau yake sampai cemari de. Nampu asatai ma, aku lo episo mewi ne, macam tu basi ne lo kosu campi kebami. Ache kau cecetet tu pihbi, ache ngat epamiu, pedo kama mewi basi ne kau. Ni mau nama tu tu leh cuyun ni mili, tanggut ku bawa kita riye cara lelang ni ni apa cete kau ni mumu leh si deh. Ni marga ani tu ay masih ya topan ni ane, teko apa kau ni aku ni bong bawa pihon cete betari. Kita riye ni tu song kere cengah macam la babu, ni ada tu song yang cengi kalle negai bili. Tapi me kita riye bawa tu ni ni kakak cekai mili, akurah kita riye kau tu ko kuat aye kebi bepi bari. Jika ni nalo nane nusa kaya ma apa tu cama si babu. Ketiri yang ibu nama ro, tu kosam yang isa tiga jangan kebirori. Tak hati amaro, cecura, biasa muka apa kala tapi mele, yang iri kule pensi betali de. Naula anehnya jareka, ni mana upai tari ma, nausha kencuane, tu di tanah lengan ni kosa lelo kai jabi nau, ni mana yang ngopi lan jareka, tiba ma apa dia palari. Tuma, semua la sura memicoli dia pecah, aje cebi yita popya jemu purawi, cina yita re. Wengkana TV misi le kamera senja wujud di malai di ni ama ni kau gambar asam tapi bebas parori. Seperti tanya, aku nasi gaya selangko perhati alam cahaya termelu janji mewari. Nampak di malai, belum yo semua sahabat kau ni cahaya liri selain liri kau terasa beom lesura sahmi nasi beca wau no. History entertainment kau terasa beker liri kau amian nasi jenis soi no. Channel kau like dan subscribe lupa kau amian cahaya no. Jesus terima kasih.